Bonsoir. Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina on, lanndo si hiɗon e jam. Nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e ɓeynguureeji mon e wondiiɓe mon. Jooni wanaa RPG, ko sere quoi. Jooni naa parti, ko sere RPG. Sere. Jooni ko sere RPG. Jooni wanaa RPG de, jooni ko sere woni to. Sere woni to. Na plus parti quoi. Ils sont morts. Jooni ko sere RPG nani. Anndi ko wiyata kon sere quoi. Ko sere woni to jooni. Jooni naa parti politique woni ton, ko sere quoi. Si innama sere, ko ɓenta kon sere Koronti, sere en ville, sere Hamdallahi, ko sereeji woni jooni. Jooni ko sere naa parti. Ko sereeji jooni woni RPG. Hakkunde Allah. Ko sere RPG, jooni en itti RPG arc-en-ciel on, ko sere. Ko sere jooni, naa parti de. Maintenant, c'est un sere qui s'appelle RPG arc-en-ciel. Ils n'ont pas de militants, ja. Hannde ay mi yi'i ɓe Bruxelles, mbinnumaa mi tawi, he, ɓe ɗuuɗi day. Wakka pa ɓe martina e building ji ɗin. Ko sere fotti ɗo. À partir de maintenant, ko sere RPG on. Paykun sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina on, lanndo si hiɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e ɓeynguureeji mon, e wondiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Hannde kadi e yiitidi ka page Paykun Sare officiel, hara wanaa birdi birdi, sabu na ko feƴƴata ɗoo ko ɲande woo e siga muuɗum. Ay non jooni, ay jooni ko sere RPG, jooni wanaa parti politique de, ka ɓe mooɓondiri yo annday ko sere. Anndi ko sere woni ton quoi, ko sere RPG, jooni naa parti politique. Woni ko sere quoi. Ɓe anndaa ko ɓe woni wowlude. Hakkena ko ɓe feeti kon, ɓe anndaa ko ɓe woni wowlude quoi. Jooni ay ko sere ɓe mari. Donc, on se fatigue plus pour un sere. Je pensais que c'est un parti politique, mais c'est un petit clan. Ko sere, tout sere. Sere quoi, sere RPG. Ɗon wata ɓe kalibirde, ko sere. Wanaa parti. Donc, hannde kadi en yiitidi ɲalande bee say mum. Siɓɓe toɓɓe buy, ɗo woodi ko yewte hannde. Ɗon anndi, si mi ɓe yimɓe RPG no waɗa sereeji, no doga, no waɗa birdi birdi, no lankirɗaaɓe quoi. Hakkunde Allah. E daro kadi ɓe wiya, RPG n'est pas mort. Qui est mort? Kono ngo yi RPG maayi. Kono ngo men wi, ko lutti ton kon ko sere woni ton. Wanaa parti hannde kadi ko sere RPG. Sere. Donc, men ndaaray no men ɗaɓɓirana on miranji seeɗa. Waɗon defo maaro fotton. O ine ay, si parti politique woni tawi ko sere, haray no kirɗi no yurmi quoi. Hakkunde e Allah, kala ka ɓe haldi ɓe fottay, a taway no kirɗi no yurmi. Paykun Sare salmina giɗo mum, salminta gaɲo mum. Naa mi on neɗɗo. Aray sendite mayya den, ay ɗon anndi Paykun Sare son yadde on fammondire. Musiɓɓe wonɓe landaarude o say ɗo. Se yadda en fammondiray. Jooni ko sere RPG. Ɲande wonde ɓe yalta ɓe na Dumbuya kaɲi. Mi yewta on ɗo. Point mo ɓe woni addude. E ino ko naɓi Colonel Dumbuya ka Bafoy. Taw sikkude Bafoy no asiri ɗum. Bafoy asira ɗon de. Colonel Dumbuya yaw inni Bafoy, he. Jento mi wolane. Hannde kadi mi interdisi police on jattugol mbuuɗi citoyen ɓe ɓen. Ko ɗum Colonel Dumbuya wolani on. Mi holla on jooni photo on janngon ɗon. Kono o sere RPG ɓuttinanta jama on. Wanaa ɓe parti dey ko sere. Ay non en timmi 1000 personnes, on anndi ko 1000 personnes woni fii Paykun Sare, 1000 personnes partagea. En yaada e Azaya e Jeli Kaba Binti telen Dubai to. Aɗa wanaa birdi birdi. Ɓay anndi, menen men accaaka ko mo men faala on men feƴƴinta ka page amen. Artisiijo welɗo men tawi golle maa ɗen yaadi e wonkiw ngan, ko mi feƴƴinane kado. Tout un blogueur qui n'a pas de prix de bazin là, tu es cochon, hein? Ah! Woɓɓe ndaara tawa no labbanaa ɗum, woɓɓe tawa hiɗa kaani. Ko non anndi fof waawataa ma yiɗude. Fof yi'ataa ma excellence. Woɓɓe kadi yi'a ma tawa tu es bête quoi, parce que ko non ɓe waawata ma faamirde. Ɓe wi'i, añuɗo ma on, hay o yi'u ma e nder avion, o sikkay ka leydi dariɗaa. Ɓe wi'i, hay sa hamani gaño ma e fetere, o wi'a a wiccii mo loope. Hannde kikiɗe, no anndirɗon non, se yada en famondiray. Musiɓɓe wonɓe ndarde Payku Sare, no mi anndintiniri on non, mille partage. Haray taw ko mi anndintinta militant e sympathisant UFDG, On alaa anniversaire e leydi ndin. Ko sere RPG woodi, ɓe wanaa parti politique. Donc, si innaama sere RPG, e ndaare ka tumbondire maɓɓe, ko sere. Ka manifestation ji maɓɓe, ko sere. Donc, ko ɗum waɗi si men holli, ko sere RPG. Hannde kadi wanaa parti politique, c'est mort. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare o say ɗon, min kala ɓernde an nden ko duɗɗaali ma pinaali lan. Ɗon anndi ɗo général ji buy no naɓa annatanti ka Seeku Ba Konaté naɓano. Kono Guinéen no jiɓi anndude ko wiyetee kon annatanti. So nani, on no général ji buy wo ko général de conseil de retrait. Ɗum fof ko penaale won ɗon, kono seedire. Ɗon anndi sabu on ɗum, Seeku Ba Konaté nde Alpha Condé faalano halkude fii makko, o naɓuno mo gawo ko représentugol armée Guinée on. O jooɗii ton haa o ronki, o sakkitori exil. Haray, kala ndu nanɗon nii nii ko conseiller adjoint annatanti, ndun ko perdu ndu non. Ɗun no woni si ko Ibrahima Condé, woni si ko Ibrahima Baldé, he kala ndu nanɗaa ka annatanti de conseil, ndun ko perdu ndu nii nii non. Ta ɓernde maa bonu e ndun. Yo ɓernde maa waalo ɗa, ɓuuɓa jip. Haray sen gayni e ɗun, haray ɗon anndi sikkittaare no e sakkitaare e musiɓɓe men ɗuuɗuɓe. Ɗon anndi ka yoolotooɗo towni junngo o anndu lugga. Colonel Doumbouya fetti, o fitti 44 généraux, o lanndaaki hay gooto. E min fii Bafoy aaninaa lan, sabu na Bafoy ko jiɓiiɗo anndude si luttay ka place makko e si o yahay. Min non e wawɓe an ɗun no anndi place Bafoy on, ɗun maapinaa men few. Bafoy laamtaako men, hay so laamike men nafataa mo. Kono woni ko mi faalaa on yewtude, no woodi Gineyen ɓe tawooɓe kañum, ko ɓe ndaari woo, kamɓe ko ɓe yiyata ko négatif. Kamɓe ko ɓe ndaari woo, ko ɓe yiyata, ɓe yiyataa positif, ko négatif tun ɓe yiyata. Sabu na kamɓe, hay nafoore hoore maɓɓe ɓe anndaa. Hannde ko fewndiɗen ɗoo, hiɗen anndi Bafoy naa si o laamotaako en. Kono fittugol fow, fittana fow, yaawantaa fow. Haray si en yaada en faamondiray. Musiɓɓe, ardinon hakkil moƴƴa, jentoɗon yewtere Paykun Saare nden, anndinton kadi piiji ɗin, binndi ɗin, laawol ngol, yaadu ndun, korgal ngal, pehe ɗen, cuucal ngal, ɗun ɗoo no woodani mo kala, kono wonaa mo kala suusi. Ko ɗun woni ko mi faalaa on yewtude fii Bafoy. Bafoy o laamotaako ka poliisi ɗon. Hay so o laamike, haray himo waawi wa mbatula. Sabuna hiɗon anndi musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare. Wata sikkito dey, si naa ɗun a sakkitoto dey. Hannde ko ati kon, Colonel Doumbouya o noddi diaspora. Woɓɓe sikki ko kuppugol biyeeji avion cikkora Lagine. Mi wi'i on, wanaa jooɗagol hano ka Facebook walla ka groupe WhatsApp, wi'a kañum Fulɓe ɓen laamoto, Fulɓe ɓen laamoto. Pullo si laamoto, o yaltinay jawdi ndin. O okkora miskiinooɓe ɓen, sabuna an hiɗa anndi Alpha Condé o soodotuno buy e nder kaalisiiji Gineeɓe ɓen buy. Hannde, depuis welo welo ngon naati e saare nden, fii pullo weltike, o ƴetti toonu maaro o okki miskiino, oye. Hannde ɗen faalaa laamu, kono en wakkilaaki finansugol jawdi. En yaltinay mbuuɗi ɗin. Mi udditay kanotuji, ma en hollen tampuɓe ɓen. Enen si en laamike, ɓe ñaamay haa ɓe ɗaanoo, ɓe gollataa, ko ɗum ɓe yiɗi nande. Alpha Condé, o tippinno e kamiyonje, kamiyonje maaro e saare Konakiri nden. Fii si o waɗii birdi birdi, hara hay gooto dogataa inna Alpha Condé, ko ɗum ɓe innaynoo Bamban Fare. Musiɗɗo pullo, mbuuɗi ko marɗaa kon, mi innataa yaa ittu fow, kono ko maa ittaa seeɗa. Ma en ka ɓe ñamminen ɓe, ma en ka ɓe wowlanen ɓe fii hoore men, ma en ko ɓe anndinen ɓe ko marɗen kon ko enen kafi. Ɗum non a yaltinay ko marɗaa kon goy. Hee, haala hokkataa laamu. Jiddira e laamu ko marɗo mbuuɗi woo jokkata. Alaa yiɗuɗo intérêt personnel, kono si alaa kadi haray ɗum moƴƴa. Sa nani goɗɗo no wottana ma, min mi yiɗaa imma ya seppu 10 kilos, oto no woodi a wi'a bakoto ka, ɗum fof na intérêt. Mo imma ya seppu 50 kilos, oto no woodi a wi'a no woɗɗi a yahata abboto a tuma oto ari wona intérêt. Hiɗa anndi le sa seppi ɗum ɗon ko cellal ma kono a watta. Awa mbuuɗi ma ɗin an Pullo Fuuta. Men innuno 2010 ya yaltin saliɗa. Men inni 2015 ya yaltin saliɗa. Men inni 2020 ya yaltin saliɗa. Awa ɗo non, sa yaltinaali kadi, ko feƴƴi kon ɓaawota ɗum juwe. Sabuna ɓe wi'i, kelle jokkataa fure acca jomba. Ko mo ñaamanɗaa o laamantoɗaa. Hii, Alpha Condé o yaltinay maaro on, o jonna Bamban Fare on ɓe munca ɗon anndi. Haray musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare o saa'i ɗo. Colonel Doumbouya o noddi diaspora. Diaspora yawɓe ɓen fof ko jooɗagol e salji haɓɓa karafati. Alaa addorɗo fus. Hiɗon anndi bandiiji ɗin wujji ko woni kon ka banque fop. Alaa ko ɓe acci. Jawle, mbuuɗi, otooje seeruɗe, fop ɓe wujji ɓe naɓori ɓe adi fop. Alaa ko ɓe acciri mo. Hannde Colonel Doumbouya ko ber ko o payti wo o heɓi. Ko kala ko o payti o jonna ber ɗum ɗon. O holli solidarité. Ko ɗum woni solidarité e hannde Colonel Doumbouya, ɓiɗɗo gorko on, sabuna worɓe no ton, mooɓaaɓe no ton, haray Colonel Doumbouya o holli solidarité. O holli gikke, o holli kanko, annde Guinéen ko annde makko. Hay si tawi alaa ko o okkora miskinooɓe ɓen, kono o yahay fee maɓɓe. Hannde non an Pullo Fuuta, hiɗa mari opportunité piiji ɗin fow. Ay so yii hannde Colonel Doumbouya no acca palais on, acca nokkeeli ɗin fow. O immo o yaha haa ka labutaane, o fiilodira e docteur, o mema nawnuɓe. Ɗum ko golle Hajja Halimatu Dalen. Fow no anndi. Na min dey wowli. Ko golle Hajja Halimatu Dalen. Mi yiyay koye buy koye noddanmi ɗo. Paykun Saare, an kadi artu Lagine. Si mi yahi Lagine ko jokkatanmi kon no ɗuuɗi. Ko innoowo garan waɗanan ɗum ɗo. Ko wi'oowo garan soodanan ɗum ɗo. Ko wi'oowo garan jonnan mi waɗa ka jiifa. Innoowo Paykun Saare wattitiranan ni. Paykun Saare waɗitiranan ni. Min mi yaarata ni sabuna min ko mi jooma ɓeynguure. Accee ka. Ko ɗum waɗi hannde mi tawi mi naati e dolo kan jaral. Hannde wonaa sama kala en. Hannde ko mi wolanta on kon. Ko hakkundan e Allah, sa partage a yiyay nafa. Hii, ko mi wolantan kon hannde, on taway ko ni. Hannde ko ɗum mi tawi yo mi naati e dolokal tawowal, hay si mi wowli mi sornay hoore nden nder ga. Mi waɗani min numa hara no feeti a tawa a waawataa yeddude ko mi wowli kon. Ka mettitimmi wo min numa a waɗay ni. Ayi a suuɗay ɓeynguure ma yaada ngi doloki ɗo. Ina birdi birdi. Min partage koye mi landi. Min na ko ɗuuɗi, ko ɓeyditi kon fof ko bonus. Partage! Hannde ko ɗum ɗon anndi ko non yaarata. Se yaada en faamondiray. Se yaada en faamondiray. Min partage, s'il vous plaît. Hara musiɓɓe, Colonel Doumbouya, o mo yoton, ɓiɗɗo gorko. Yurmeteeɗo. Hannde o yiimo ka nawnuɓe ɓen woni ton. Ɗum ɗo wanaa min inni yo waɗu. Ko annuyee makko. Ndaaree ɗoo, annuyee Colonel Doumbouya, annuyee Colonel Doumbouya. Naɓi mo ka labutaaneeji ɗon ka, ka annduɗon ɗon. E luuri mun, hii, a suusataa naatude, duusuuji ɗin no buusi. O yii ɗum ɗoo ka. Hannde, Colonel Doumbouya, o yii ɗum ɗoo ka wattanta ɓe ndiyam ɓen, o yahi. O yii yimɓe ɓen no heewi. Jooni non, musiɓɓe, diaspora o, min e hoore an ko mi diaspora. Min kam jooɗi ɗo ko mi diaspora, parce que na la Guinée mi woni. Mo inni mi noddi diaspora on balla. On yaali musiɓɓe makko ɓen no naɓana mo ay kamiyowal. Hiɓe faala yo Colonel Doumbouya esiyu. Hiɓe faala yo Colonel Doumbouya perdu. Hiɓe faala hersinde proposition Colonel Doumbouya o. Mi huwa faabo e jamaa o. Onon Pullo Fuuta, ay min ko no mi hoolori. Mo yii Pullo, hara o heɓi kala ko o faala. Enen mo lanci suudu men fii Allah hooti annabiijo, en acciranay mo fii Allah hooti annabiijo. Sabuna ɗen anndi enen ko marɗen ko fof ko Allah okki en. Cellal, jawdi, ŋari, conci, kala ko marɗen enen ka, ka Allah iwruɗen, ko ton fokkitirɗen. Haaju men alaa e mbeleeɗe aduna. O yi'ii hannde cité memaama e gooto feraaki hayre. Cité, ɓe ari ɓe lanci laawol ngol fof, gooto feraaki hayre, no welta. Menen haccu amen alaa e ɗum. Colonel Doumbouya, so wi laawol ngol yo laaɓu, o ari hannde cité, ɓe lanci toon fof, kombo wowli, o yi'ii hayre no fere, o wayi. Menen kala ko men bonnana e hoore teddungal, meɗen jaɓi. tawi ko tooñe Pullo Fuuta alaa problème. Ko woni men jaɓataa njaggu e doole. Mo holli men ɗum men maayen. Ko yawre nde woni men jaɓataa. Tooñe ɗen. Ko ɗum men sali. Ka kaasitooɓe fuɗɗino birdi birdi. Hannde ɓe arii cité. Ɓe waɗi haa ko ɓe faalaa ɓe feƴƴi. Menen haaju amen alaa. Ko ta ɓe bonnu tun e hoore fenaande. Si ɓe bonni tun anndu hara ko ko ɓe moƴƴinta. Si ɓe naatii ka duwaa ka ton, ton men accantaa ɓe. Kono ka hoore laawi, faalaa ɗo yo, faalaa ɗo yo accu ɗon. Ay laawol ngol ko Guinée en fof kafi. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare. Mi miijitike haa mi tawi diaspora on ko haala tun woɓɓe e maɓɓe, kono ɗen gayni haaju kadi. Haray ko fewti en fewndo ɗo. Ko fewti en fewndo ɗo enen Pullo Fuuta. Hiɓe faalanoo hollugol leydi ndi, enen ko en gaño maɓɓe. Min mi woltaa français dey. Min mo no faalaa français janngay. Min wanaa mi ɓiɗɗo Porto, mo no faalaa français heɗoto Macron. Mo no faalaa français naata e France 24. Mo no faalaa français naata e Africa 24. Min haalaaji an ɗin ko faalaaɗo o nana jentoo. Min mi monaaki goy. A jentoto nana haaju maa e français. Min na français wowlinin mi haa mi hewti ɗo. Hatta mi yenna nanoowo français ko parce que miɗo nana ɗa nana. Ɓaa ɗum min haccu an si français ƴawri mi tipporay. Min haccu an alaa e wowlo français. A wowlay français tun e tiidiyan mun Gine kun alaa e toggu tiga kun alaa ko innama. Non, tu parles pas bien français. Mi alaa naatude e ɗum non. Min si miɗo wowla fii ɗum ko mbi'uɗaa. Min français yanga Allah. Kala nde mi tawi wallay lan haaju an marsa, mi wowla nden mi feƴƴa. Ko an faransi nafi. Min si mi wowli faransi haa yontere hannde ɓeydantaa lan fus. Kono gasa kono ɗuytan mi walla woɓɓe mokko. Mi haaju an e faransi. Si ɗa faalaa jannga yaa wowla faransi haa ronka ɗum min ɗum ça ne me dérange pas. Hara jama musiɓɓe fulɓe diaspora. Jooni non min ko mi analyse ko. Mo ɲamminɗaa o alaa mi ken. Kala mo ɲamminɗaa no anndi ka patron makko, hay sa alaa e fuy. Ndaaru fii boobo. Si oto feƴƴi, hay si na ben makko je, o inna oto baaben an on feƴƴi. Hay o yi'i avion ka hoore weeyo, o inna ko avion baaben an ngal ni, ay fii boobo. Ko exemple tun mi jonni on. Hannde sa heɓi paykun boobo on, min numa otowal ko ngal labba o, ko ngal seeri wasi ngal feƴƴi, o innay ko oto baaben makko on ni. Ay mo anndi ko baaben makko woni programmeuji ɗin fof ko aduna ɗum. Awa jama musiɓɓe fulɓe, jente nano yewtere Paykun Saare nafitoro. Si ɗon faala waɗon walla accon ɗon, nin siti o mo waɗaali o. Haray yaltinen ko marɗen kon. Jonnindiren juuɗe. Hollen laamu ngun welay. Laamu aroowo ngun kadi welay. Laamu non welataa e hoore haala goy. Laamu welataa e hoore haala. Ko faalaɗaa kon a yanganto. Ko faalaɗaa kon a ɗaɓɓay si heɓaa. Ko faalaɗaa kon ko bimbi e kiikiiɗe a jokkay. Si mi wowlanii ma honto mi rewi haa hannde mi woni blogueurjo ndaareteeɗo. Mi yi'a goɗɗo mo alaa hay 100 abonné. Ara inna ma ɗo Paykun Saare jannga, Paykun Saare faama. An e ganndal ma min mi faama, an hiɗa faami kono ko min ndaarata. Anndi miɗo jaɓi. Sabu na si a woni en public, tu es fils de pute, tu vas accepter tout ce qui concerne de la public. Donc il faut accepter quoi. Si tu as choisi d'être en public, tu es un fils de pute qui accepte toutes les conséquences d'affaires de pute. Woɓɓe ara yennama, woɓɓe ara inna ɗa huɗa, woɓɓe no inna ara na barkina, woɓɓe inna an kaani walla kaani, anndi ko non ko ma jaɓa. Une fois que tu as choisi d'être en public, tu es devenu un fils de pute. Ah, a nanay ɗi fof, jaɓa ɗi fof, sa iwana ɗum, wowla tu woɓɓe balance. Monoɗa tu woɓɓe balance. Weltoɗa tu woɓɓe balance. Donc on te balance, on te balance, on te balance, jusqu'à tu rentres dans les catastrophes. Maintenant, catastrophe plus catastrophe, ça devient un problème. Maintenant, dans ce problème, on te poursuit à la justice. Tu es devenu malheureux. Maintenant, tes ennemis rigolent, tes amis enquêtent. Tu vois, tu es devenu un fils de pute. Accepte cela, c'est pas un problème, c'est pas une injure. C'est juste une réflexion qui parle et qui prononce dedans et qui frappe là où ça fait mal. Bien entendu pour le bordel. Chers Guinéens, chers compatriotes. Kala ɗo, ka mi woni yewtude ɗo, sagataaɓe, wakkiliiɓe, hay e gooto waawataa ma wallude ɗa ɗaanii, ɓe hay gooto waawataa waalaade no yani. Donc, si ɗa waali a yanataa, ko si ɗa dari yanaa. Ko ati kon, ndaaren fii hoore men, ɲamminen ayɓe men, okkoren ɓe, hollen ɓe enen ko enen, hay si ɓe faalaaka en ɓen hiɗen faalaa ɓe, ɗum ko eskoroyaagal tawa, en alaa feere. Sa laamoto goɗɗo a ñamminay. Sa goɗɗo yiɗete, ɓe wi'i si neene boobo yiɗete, a yiɗay boobo makko on. So hannde Colonel Doumbouya no immo, yaha haa e hôpital, ndaara nawnuɓe, hii, ndaare haaju. Ndaare, ɗum ɗoo tun no duwaa jannude ma, uddita ma hakkil, holla ma compétence, holla ma haa honto. Oo ɗoo no faala ko wiyetee kon paix sociale. Kono woɓɓe hay o waɗi ɗum ɗoo, ɓe innay, non, non, non. A yimɓe ɓen wowlataa fii ɗum ɗoo, ko yiidi e Bafoy, ko ɓe annday ko wowlani Bafoy. E ko ɗum ɗon kamɓe haanini ɓe. Haray jamaa, en sooday maaro, okkoren ɓe. Sooden sokola, okkoren ɓe. Sooden bota, okkoren ɓe. Sooden sardin, okkoren ɓe. Hollen ɓe enen taw en ñamminay ɓe. Ay, ko ɗum ɓe faala, ko ñamminooɓe haa deedi ɗin fota pan, ko ɗum welata ɓe. Haray non, ɗum ɗoo heɓortaa fenaande. Ko kaalisi moƴƴintee. Si kaalisiiji ɗin arii, ɗum waɗee, ñaamee, yimɓe ɓen anndita, a, ay fewndo ɗoo ɗon anndi. Hiɓe hulɓini yimɓe ɓen fow fulɓe ɓen. Hiɓe wi'i enen pullo en moƴƴa. Ay si ɗen moƴƴi kono, e ko ber ko yimɓe ɓen yi'i kon ko ɗum ɓe wowlata. Haray jamaa, ka fokkutuɗen ɗoo ko wakkilaare njanɗunde. Parce que une fois que en ñamminaali ɓe, en okkoraali ɓe, ɓe wattii en gañ. Kamɓe ko kala ñamminɗo ɓe woni giɗo maɓɓe. Ɗon faamude? Haray hannde, hiɗon anndi, min ko annduɓe ɓen Lagine, naa ɓe anndaa ɓe. Alpha Condé, si tan campagne ɓattinoke, o sarsayno camionje, camionje maaro, o yaltina e saare nde. Maireji ɗin no anndi, e préfectureji ɗin no anndi, régionji ɗin no anndi. O naɓa saakuuji maaro, saakuuji maaro, ɓe partage. E on saa'i ɗon, ɓen yimɓe ɗon ko ɗin saakuuji maaro ɗon ndaarata. Ɓe ara ɓe fotana mo ɓe faalaa on, ɓe waɗa birdi birdi, si feƴƴi wontii gaño. Donc e nder mum, musiɓɓe wonɓe ndaarde Payku Saare o saa'i ɗoo, en memminay ko tawata en waaway onen kadi contribude e programmeji ɗin fii soutenugol onon de diaspora. Ma en ka leydi men, yimɓe ɓen no woodunoo fellaaɓe, tawɓe hannde ɓen ɗon mawɓe maɓɓe waawataa e ñaamude. Tawata ɓen ɗon mawɓe maɓɓe ɓen waawataa e ñaamude. E hannde, musiɓɓe fulɓe, no woodi hay fulɓe ɓe faalaaka Colonel Doumbouya feƴƴina transition on e hoore jam moƴƴere. Sabuna, si tawi tun woɓɓe no weelaa, transition on feƴƴataa no labira. Enen ɗoo ɗen duwaa dartagol, wakkiloo e waawataa ñamminde Lagine fow, kono buy ñaama. E ley sadaka meɗen, e ley konngol meɗen. Hannde kala mo ñamminɗaa, on tigi reway e ko faalaɗaa kon. Ay ɗon anndi programmeji maɓɓe ɗin, kamɓe ko mbuuɗi ɓe finansata. No woodi non enen Pullo Fuuta. Si en waɗii ɗoo groupe, en yimɓe 100, si hewtii uttugol kaalisi 100 francs, ko ɗon buy sortoto. Parce que ka hunduko yimɓe ɓen contribuay goy. Ka hunduko ɗayni, "Ah, min miɗo wakkili. Kala ka kuti miɗo woni prêt." Hara ko ɗon tun. Si tawi hewtii ka kaalisi on ittate, ɓe wallitta e pippiiru. Ko yo ɓe daro, ɓe bonna kadi kon ko moƴƴata. Ko ɗon ɓe darotoo, ɓe bonna hay ko moƴƴata kon. Ko ɗon ɓe darotoo, ɓe bonna hay ko nafata kon. Donc, musiɓɓe, hannde, hiɗen duwaa immagol ɗaɓɓen laamu ngu matin comme soir. Immoɗen en foppu meɗen, jonnindiren juuɗe. Hannde buy no sikkude ko pinka lamminta Lagine. Pinka waawataa lamminde leydi, sabuna si finkaari naati e leydi waray buy, wara musiɗɗo ma walla giɗo ma. Hannde non, ka fokkutuɗen ɗoo, ɗen anndi 99% si élection fokkitaama, ko honto ɓe rewoyta fii déstabilisugol yimɓe ɓen. Jooni non, musiɓɓe wonɓe darde Paykum Saare, ko honɗun diaspora on duwa contribude e fii wallitagol Colonel Doumbouya? Ko wallitagol citoyen ɓe leydi tampuɓe ɓen, no ɓen ɗon heɓira nafoore, ɓe ñaama, ɓe yara, e tan laamu Colonel Doumbouya. Mo no mari feere waɗugol forage e quartier mum, yimɓe ɓen ara ƴooga ɗon. Mo no mari feere defugol okkora musiɓɓe wonɓe ɗon waɗana ɓe. Mo no mari feere weltingol e sukaaɓe ɓen ka quartier, e weltina ɓe. Mo no mari feere yarnugol 10 000 personnes, yarna ɓe. Hakkunde Alla hannde e leydi ndi fewndiɗen ndin e annasaarayanko mo wonɗen o, kala mo waɗanɗaa yejjitantaa mo, woni bonde, woni moƴƴere. Ko mi torto ma an Pullo Fuuta, immo, motivoɗaa. C'est le bon moment de se préparer. C'est le bon moment de départ. E si tawino yimɓe ɓen anndinini ko woluɗaa, yimɓe ɓen kañum no mari polyvalent. Kamɓe kala ko gerɗaa wanaa ɗum. Kala ko waɗɗaa, il voit autrement. Musiɓɓe, woturu jasantaa sentere. Hannde sen innano yen contribue fii yaltingol 700 personnes en prison. Mo kala e men 500 000 francs guinéens, hay gooto wattaano. So on ƴetti hannde ɓe sokanooɓe ka prison ɗo, wiyaaɓe yo contribuane. Ko seeɗaaɓe ni contribue. Haray le yimɓe ɓen, laamu heɓorta haala, laamu heɓorta groupe WhatsApp, laamu heɓorta page Facebook. Haray jamaa on ko yon préparu jawle mon ɗen, wallito ɗon ɓen ɓe yaadeten e muuɗum, musiɓɓe men ɓe ɓe holli ɓe. Wo enen ken ayɓe maɓɓe, enen le nayi ayɓe maɓɓe. Haray ko watti e mum, mo no faala yaltina kaalisi mum. Mo no faalaaka, wallina ɗon. Ndaara, ñande laamu goo ari, ndin jawdi maa daɗata. Sabu na hannde sa konti ko jooma jawle Fulɓe Fuuta Njelo bonnana, ka frontière ji ɗin ferma, ko jawle Fulɓe Njelo boni, ka frontière ji ɗin ferma ɗo jawle Fulɓe Njelo boni, e magasin ji ferma ɗi jawle Fulɓe Njelo boni. Ɗon sikkude yimɓe ɓen ɓe waɗa e birdi birdi, on finansa e mbuuɗi mun. On finansay, on immoto jonniron kaalisi. Haray non ko honɗum tawa mi faala yewtude? Hannde so yii ɗum ɗo, Colonel Doumbouya no faala ballal meɗen. Himo faala ballal meɗen e telen e coɓɓuli ɗin fow. E telen coɓɓuli ɗin fow mo faala walliteede. So ndaari hannde yimɓe makko ɓe yennay haa e saayi ɓe darto. Enen le, en alaa mo yennude, en alaa mo kritikude. Kono buy e men alaa plan fii wallitagol. Oɗo le, o waawi fewnude transition on wo, ko si tawii Gineyenɓe ɓen woni dans la route. Hannde ko yi'oton ko d'abord, élection communale, ɗum ko mbuuɗi lanndi. C'est de l'argent. Ɗum ko mbuuɗi lanni. So hannde o huyi faabo e telen Union européenne on, o faala walliteede. So hannde mo huyi faabo telen Nations Unies, ko faale walliteede. Onon tigi annduɓe ɓen, mbuuɗuru 1 centime alaano ɗi bandiiji ɗo ko acci ka maison, ka banque centrale. Ɓe yaltini fof. Fof ɓe yaltini. Hannde, si mo faala wattude labutaane on donka, kanko Colonel Doumbouya, kanko tun o waawata. Hannde, si mo faala wattugol Ignace Dine, kanko tun o waawata. Hannde, si mo faala waɗugol laawol, kanko tun o waawata. Parce que ɗi bandiiji ɗo, hiɓe wujji jawle ɓurɗe ɗen, waaliti e hoore mum. La Guinée, ka fewndiɗen ɗo, musiɓɓe fulɓe, il faut que les diaspora se lèvent. Parce que no woodi diaspora ɓe wawɓe wonde ka leyɗe mum, toro fii labutaane, o waɗa. No woodi diaspora ɓe wonɓe ka leyɗe marɓe e contribution ji ɗi wona. Kono si en jooɗi ka woni trop tard, aroyay, tawata hay ɓe woni, hay wonɓe ɓe ɓaawo makko, o waawataa ɓe ñamminde. Tawata konu sutii mo ngun, tawata ɓee yimɓe wonɓe ɓaawo makko ɓee ɗoo fof o waawataa ɓe ñamminde. Parce que no ɗuuɗi, tawa no ɗuuɗi. Hannde ko enen darotoo, wallitoo mo, kene e gunndoo, wallitoo wonɓe ɓaawo makko. Si o anndi o waɗi lewru ka pouvoir, ɓennuno wo siga makko e wo siga Alpha Condé ɓutanoo ko la Guinée. O laamike. Hannde ko welata ɓe tun, ko tawata Colonel Doumbouya balansi. So o ñamminii ɓe wonɓe ɓaawo makko fof, enen Guinéen en ñaamaali, haray leydi ndin marsaali. Haray ko torondirɗen enen diaspora, ko jonnindirgol juuɗe. Mayen ka meɗen, wallitoɗen ɓe handicapé ɓe, wallitoɗen ɓe ɓe alaa ko ñaama, wallitoɗen ɓe yimɓe wonɓe ka yaasi, wonɓe waalde ka yaasi ɓe cuuɗi mun liɓa. Si ko saaku maaro naɓanɗaa ɓe, si ko bidon nebban, si ko saaku sukkar, si ko poore on sokola. C'est-à-dire on solidarité maɓɓe ɗon, anndinay ɓe aasi ɓee ɗoo aroyi, haray ko ko ɓurti moƴƴude woni fokkutude e leydi ndin. Haray jamaa on fow no toraa wallitagol Colonel Doumbouya. O yi'i ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ko signe njano nii, ko holli ɗoo kon ko signe njano. On yi'i. A wolay tun ɓe nama ko laamu ngun mari jawdi ndin. Kanko tigi o inni hay fus o tawaali ka banque tun. No awni ya? Si ɗum gasi, haray o foto wonɗo jindude mo tawata fulɓe panikiiɓe ɓen, faalaaɓe panikude yimɓe ɓen, e yimɓe kadi wi'eteeɓe RPG arc-en-ciel, sere, parce que wanaa parti ɗon, ko sere RPG. Anndi si innaama parti ko taw ko yimɓe marɓe objectif. Si tawii non ko sere, haray sere on ko rivalité tun yiirata ɓe ka ɓerɗe maɓɓe. Donc ɗo wanaa parti politique, ko sere RPG. Haray o foto ɗo, o foto wonɗo jindude ɗo fewndo ɗo ni, ko o ɗo innetee Bafoy. O mo yiɗon ɗo innetee Général Bafoy. Donc, ndaare o ɗo kadi moƴƴa. Ndaare ɗo. Ko ati kon, o ittaali o ɗo taw, kono o ɗo asira e toɓɓere e ko o woni ɗon. Honɗum woni kon faalan yewtude? Hannde, ko o image ɗo, ɓe faala waɗugol doute hakkundeeji men. Kono musiɓɓe, huunde nden si a anndaa fii mayre, lanndo haa faama. Ɓe wi'i, sa egginay jinna, ko tosooki ɗin fuɗɗorta. Sa fuɗɗori njani ɗin, a yaaray doy. E nder kilan bandi Alpha Condé on fow, ɓurɓe ɓen ittaama. Ɓee ɗoo kay wonata waɗee doy. Kanko Colonel Doumbouya, o hewtuno ka Bafoy. E fii police nationale. E hino toɓɓere nde o atti ɓe taw anndintinde kamɓe police fow. O wi'i police guinéen fuɗɗori ka police routière haa ka CMS ji. O anndintinni ɓe, haray wata ɓe ƴettu 1 franc ɓuri fanɗude, 1 franc, 100 francs, wata citoyen jo jonnu policier jo. Ka, ko ɗum taw o yahi ɓe taw wowlangol. Ɗon anndi ɗum ɗon taw ko alerte o waɗi ɓe. Ko alerte. O wi'i police on, min Colonel Doumbouya mi arii ka Bafoy e anndintingol police routière on e police CMS on, hara itti hannde wata on ƴettu 1 centime e junngo citoyen ɓe ɓen. Ko honɗum addi Colonel Doumbouya? Ko honɗum woni ko o yewti policier ɓe ɓen? Ko ɗum duwa ɗon faamude. Bafoy n'est pas dessus de la loi. Virgule. Fof no anndi ɗum. Kono hannde woɓɓe, mi yii no posta e ɗi page ji, no waɗa yewtereeji kaanuɗi. No hinnano Colonel Doumbouya fuɗɗike ɗum, Colonel Doumbouya waɗi ɗum. Ka Colonel Doumbouya waɗayno coup d'état, o lanndino ma, ka o lanndino ben ma? A ɗowtuno Colonel Doumbouya waɗugol coup d'état? Musiɓɓe, Colonel Doumbouya yaltini en e ko wonnoɗen e nder duuɓi 6. Ko ton fokkutunoɗen. Hannde, en wonay ɓaawo makko. Sabuna ko kanko laamii welti en. E hoore ko weltuɗen kon, wattuɗen gikke e hoolaare. E nder muɗum, Ko kanko waawi ferenude kala mo faalaa ferenude ko leydi. O anndintini kon ko Colonel Doumbouya, le pays est commandé. Mo kala waɗata désordre mo faalaa. O anndintini kanko Colonel Doumbouya ko fee tampuɓe ɓen o woni bakkitorde. E hoore ko o garda kon fow. E hoore ko tawata himo wondi e gardi jogiiɓe pinkaaje ɓen fow. Ka labutaani o yaari. Ko tawata ɓe waawanaa hoore mun no ton, ɓe sellaano ton, e ko tawata ko piiji ɗi fuɗɗinode waɗugol wallitagol ɓen tampuɓe. Musiɓɓe wonɓe ndaarde Payku Saare o say ɗo, na Lagine wanaa problème gouvernement mari, ko problème social. Hannde, kanko Colonel Doumbouya, o yaaraali dey ka Bafoy, fii yo Bafoy luttu. So ndaari taw, ndaare taw no Bafoy mo annduɗon on. Bafoy mo annduɗon on, mo Gineeɓe ɓen anndi on, hannde Bafoy himo juulude jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe fii yo wonu ka poste makko ɗon. Sabuna, ko itti kon Ibrahima Balde ɗun accataa Bafoy. Hannde Bafoy no juula jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe fii yo luttu ɗon. Kono si Bafoy luttii ɗon, kon ɗun nafata mo? Ko ɗun ɗon non ɓuri mo aaninde. Ndaare ɗo taw o regard ɗo, yiitere, ay, ndaare taw regard on ɗo. Ndaare ɗo regard, yiitere ko ɓe ndaarindiri kon. Alerte! Sabuna ɓe wi'i, il faut bien regarder cela. Ndaare face maɓɓe on, ndaare oɗo he, hey. Habbe mi holla on ɗo. Ɓee ɗo on yi'ayno ɓe ka filmu buudaaɓe ɓen. On yi'ayno siga ɓe ka sabuna, ndaare moƴƴa. O foto ɗo yahe ndaariron mo hakkil, ndaaron ko foto on wi'i on kon. Haray Colonel Doumbouya, e yimɓe ɓen faamu ko non hawji o hawja. O hawjaade, e waɗa e doy. Mi sikki depuis o laami police e ñaaɗugol, ɓe lanndaaki goɗɗo hay kaydi ka. Hari ɗon anndi police Gine on, ɓe ƴawa hay e kapo oto goɗɗo. Ɓe darnete, ɓe ƴawa ka nder oto ma, hara ɓe anndaa no oto ma on woniri. Ɓe luubo oto ma on. Ɓe luubo oto ma on, ɓe daro yeeso otooje ɗen. Hannde non kanko Colonel Doumbouya yawini police on, haray itti ɗo e nde ñalaande ɗo watta on jattu citoyen ɓe ɓen. Ɗum no droit ma ardinde hakkil. Anndita hari ko wonɗa poroparannaade fow, ko faaminaynoɗaa ɗa suusi reedu fow, ko faaminaynoɗaa ka gorko fow, a sustaano yaarde Lagine. A sustaano wolde goonga. A suusataano hay ŋeƴƴude. A sustaano a wi'ude, "Alpha Condé." Haray ɓe araniima, ɓe naɓii ka maison centrale direct. Donc, et dans ce cas, hannde ɓe ƴettude o foto, ɓe waɗa e page ji, ɓe winda piiji fow. Fii an hoolinooɗo Colonel Doumbouya, yo sikke naatu e ɓernde maa nden. Yo duttu naatu e ɓernde maa nden. Ɗon anndi kadi, henndu ndun wifira henji fow, nokkeeli fow, a ardinay hakkil. Sabuna ɓe wi'i won mo jokki aliiru oto, sa wattani aliilal ngal waylitete. Surtout si tawi maîtrise ma on a mérita mo. Hannde, dans les points que je vais vous dire, hiɗen waawi wallitaade Colonel Doumbouya e nokkeeli ɗin fow. Hara en accidaali mo e ɓee wonɓe waɗugol mema itta. Hannde ɓe yalta ɓe yenna Colonel Doumbouya haa janngo ɓe yalta ɓe yenna il est intelligent. Kono enen ka jogiɗen ɗon ko ɗon woni ko woni kon. Sabuna so yii Alpha Condé o waawaali waɗugol troisième mandat ko fii Cellou Dalein jaɓaali. Awa musiɓɓe, wonɓe ndaarde Payku Sare, les diaspora, imme wallitoɗon Colonel Doumbouya. O noddi on, o wi'i faabo e mon. Kono hani o wallitaaki mo. Hiɗon courage para ɗon heɗiti, ɗon waɗi ni. Ah, on écoute. So yi hani kanko Colonel Doumbouya, o waawaali taw waɗde gouvernement, premier ministre on no jindude. Wonaa waɗugol gouvernement woni on importance. Si on gouvernement plaçama, Ko honɗum ɓe gollata? Ko honɗum ɓe gollirta? Mo inni ma jamanno ka nder suudu ma, aɗa anndi fus alaa nder ton, anndi on hiiray ka yaasi fii taw naatu, ay aɗa anndi jaman alaa. Haray yande taw ko atii kon, ko fii ɓee yimɓe tampuɓe. Wallaahi no laaɓanii mi. Si Colonel Doumbouya tawno mbuuɗi no ka banque, Guinée ñaamayno gratuit. Ɗum no laaɓanii mi pos. Ñaama yara hara yoɓa, hay si ko e nder lebbi ɗiɗi. Si tawno courant no tabiti e nder leydi Lagine ndin, Colonel Doumbouya o, o innayno Guinéenjo gooto yoɓataano courant. Hakkunde an e Allah. Si Colonel Doumbouya tawno Lagine no golla, lekkolji public no woodi, o innayno ɓiɗɗo gooto ta yoɓu. C'est clair. Sabu na neɗɗo on wanaa haala kan, ko action on. Awa oo ɗoo ko siga oo ɗoo faale ɓen e laamateeri leydi ndin. Neɗɗo yurmeteeɗo jamaa on. Neɗɗo yahoowo fee jamaa on. Neɗɗo tawa wanaa o arrogant. Neɗɗo tawoowo kala ko o wowlaa ko goonga kan o jokkata. Ɗon anndi hannde, wanaa hay o date transition maapini. So wii hannde, yontere hannde men organisa élection, ñallata sakko waala. Hannde si Colonel Doumbouya wii on e nder lebbi 6, mi waɗay élection présidentielle. Ɗon anndi taw élection présidentielle hay déplacegol Cellou Dalein, naɓa mo Mamou. Hara ko Cellou Dalein tun e konu makko ngun. Ittugol ɓe Conakry, naɓa ɓe haa ka saare Mamou, mo landike ma ko jel ɓe déplaçorta. A taway ko kaalisi buy e wonande mo alaa, marɗo hara no yawiti. Haray ko atii kon, ko tuma mbuuɗi heɓi wo si élection fixé. Si mbuuɗi alaa ka banque, revenu alaa, alaa ka tawata kanko o waɗay point fii innugol en yahay ka élection. Sabu na ɗum ko finance landi, wanaa gratuit. Ko mbuuɗi ɗum landi. Yiltitee janngon e ko Alpha Condé wi'i, o financi au nom des élections présidentielles e en 2020. Yahon tun ndaaron soomu kaalisi ko Alpha Condé lanci. Hannde, sa nanu opposant on no jooɗo Afiriki ɗo, ne inna, "Mais sokka juuɗe France." Hara non ko penaale tu. Penaale wano ɗen. Sa yi opposant on hara ko wata moƴƴinde, hay paɗal pettu. Nana ko ya. Et les franco-français en Afrique, on ne compte pas. Ɗum non hara hay fus ɓe wata moƴƴinande hoore ma. Hay huunde. Le dirigeant le plus ridicule dans ce monde, c'est le dirigeant africain. C'est le dirigeant qui cache, qui ne peut même pas fabriquer un chaussure. Quand tu vois certains politiciens de l'Afrique dire que nous là, on s'en fout de la France, quand ils tombent malades aujourd'hui, ils se soignent en France demain. Je dis haut et fort. Je dis haut et fort, il y a des opposants en Afrique. Quand tu les vois parler, la France est ici, la France est ça. Et quand tu les vois tomber malades en Afrique, ils prennent une urgence pour aller en France pour se soigner. Tellement qu'ils sont malhonnêtes. Ko ɗum woni problème maɓɓe kamɓe certains opposants africains. A yiyay ɗo ɓe jooɗo sabota Faransi, yo Faransi ko ni, Faransi ko ni. Tawata non, si ɓe woni ka leyɗe maɓɓe, Faransi intervenaali fuu si ɓe wata waɗande hoore maɓɓe. Pour leur bien. Pour leur bien. Hara e labutaane, si ɓe nawni ɗo hannde, ɓe wata ñawndaade ka leydi maɓɓe, ko ɓe dogu ɓe yaara France. No yurmi, ha? Hara musidɓe, wonɓe ndaarde Paykun Saare o sayɗo. Wattanen yila e ko wiyetee kon ɓe RPG. Hari ɓe no sikkude, e Billo Lasko. Hari ɓe no sikkude ko faux coup d'état woni ko Colonel Doumbouya waɗi. Hari ɓe no sikkude Colonel Doumbouya e Alpha Condé no faamondiri. Hari ɓe no sikkude Colonel Doumbouya e Alpha Condé ko ni waɗi. E nder ko yahata kon, sabu na ko ɓe wiyata kon, koɗo no ndaara, koɗo no ndaare. E nder procédure ji wonɗi ɗin yaade, yahi haa laaɓani o sere RPG, a jaanaa ko ɓe miiji ko woni nder ton. E jaanaa no ɓe miijornoo no wonno yaarude. Sabu na mi heɗitike yewtere Makanera. Wo si ɗa faala anndude ko won nder ton kon, a ƴaway ko toowi, jentoɗaa yewtereeji ɓen faalaaɓe ardaade nden nokkuure. Hannde ko anini buy e maɓɓe, ko wonugol hooreejo RPG, ka sere RPG, ko ɗum ɓe faala. Et les arrivistes de RPG ne connaissent pas les sariya de RPG d'abord, les arrivistes. Den, hannde woɓɓe no piirude wo ko fii yo Alpha Condé accite. Woɓɓe no piirude fii yo ardo on parti wi'eteeɗo RPG. Woɓɓe kañum kadi no piirude fii ɓattagol Colonel Doumbouya. Woɓɓe no piirude fii waylutugol Colonel Doumbouya. Ɓee no wonnooɓe piirude fii waylutugol Colonel Doumbouya. Ka tawnoo o soofintinni 44 généraux e leydi, ɗum maapini ɓe. Ɓe waɗi ko wiyetee ko réunion à l'urgence, fii yewtudugol hakkunde maɓɓe e ƴettugol pehe. Sabuna, e nder leydi ndin Lagine, kala on mo pullo wonani, haaju makko marsay en tant que o yawaaki pullo. Hannde, laamu Colonel Doumbouya asiri e nder leydi ndin. Laaɓaniiɓe ɓe fow maɓɓe. Laamu Colonel Doumbouya ñiiɓi e nder kapital ngal. Hari ɓe hoolaaki. Hari hiɓe sikkitii, haa, est-ce que Colonel Doumbouya ko président? Kono ka tawnoo ɓe yi'i lamɓe leyɗe ɗen hino arde ka maɓɓe. Lamɓe ɓen, les corps diplômés, no immaade yiida e Colonel Doumbouya, ɓe ni, "Aa, anndi kun pay kun jaalaamike." Jooni laaɓanii ɓe, Alpha Condé n'est plus président. Itti ɗoo non, en waɗay woni face en face. En mbulantaaɓe. En mbulantaaɓe, en ardinay hakkil kadi e ko jokkuɗen kon. Ɓee ɗoo hannde ko désespéré. Mi holla on ko feƴƴi telen Bruxelles. Sabuna ɓe mi konti ɓen, ɓe timmaa yimɓe 20. Tawata non e yimɓe ko woni kon Europe bus. Ko ay kamɓe page ji ɗin ka RPG Arc-en-Ciel, hiɓe huli ay postugol ɗum. Hiɓe huli ay postugol ko feƴƴi kon Bruxelles. Hiɓe huli. Ils ont peur de poster même des manifestations à Bruxelles. Hiɓe maapi quoi. Ko ɗum min ni on ko sere woni ton. Hiɓe huli postugol ay fotooji ɗin ko feƴƴi kon ka RPG. Hannde, en Bruxelles, certaines personnes, ils ont peur de poster même les images qui sont passées en Bruxelles. Certaines pages, hein, certaines pages de RPG n'ont pas osé de poster les images qui sont passées en Bruxelles. Ɓe waawaali postude image ji feƴƴuɗi ɗin Bruxelles, hakkunde e Allah. Tellement que ko ɓe tawi yimɓe alaa, ko sere RPG. Ko sere RPGiste. Tellement qu'ils ont peur. Je dis haut et fort, ils n'ont même pas partagé les vidéos qui sont passées en Bruxelles, hein. Feƴƴinaali image ji ɗin, ɓe tawi no hersini, ha? Ɓe tawi ɓe hersi. Ɓe tawi ɓe hersi, hay feƴƴingol image ji ɗin feƴƴuɗi ɗin, telen Bruxelles. Mais, je vais essayer d'abord de vous montrer les images quand, si je les détiens ici. Je l'avais avec moi. Hakkunde Allah, sa ndaari a taway no kirɗi quoi. Hiɓe hersi postugol min non image ji ɗin en. Les images qui sont passées à la manifestation de Bruxelles, ils ont même peur de les poster. Ils ont peur de poster les images. Parce que ɓe ndaari, ɓe tawi yimɓe alaa. J'avais capté ces images avec moi, mais est-ce que je vais le voir? Hakkunde Allah. Hakkenna ko ɓe hersi ko. Ko e image ji ɗin, ɓe huli ɗi postugol. Tellement que ko ɓe hersi kon, ha? Tellement que ko tawi ɓe hersi, min numa. Tawi e image ji ɗin ɓe huli ɗi partagugol hakkunde e Allah. Tellement que ça fait honte. Tellement que sont paniqués. Tellement que sont paniqués, hein. Ils sont paniqués. Ils sont peur même de partager les images qui sont passées à Bruxelles ce soir. Je vais les rechercher pour vous envoyer tout de suite. Vous allez voir les personnes qui sont réunies là-bas en disant ils sont là pour libérer Alpha Condé. Tellement que ça fait rire. Il y a certains même qui sont filmés. Ils ont supprimé les vidéos, je ne les vois même pas. Ɓe supprimi ay vidéoji ko ɓe filmi ko. Vidéoji ko ɓe posti kon, ɓe supprimi. Parce que ɓe andi ko sere RPG. No yurmi ha, ça fait pitié, chers Guinéens. E nder mum, ɓe fotti Bruxelles ka tawata ko ɗon ɓe ɓuri ɗuuɗude. Ɓe yonaali a yimɓe 20 fottuɓe ɓe. Ɓe posti vidéoji ɗin, ɓe supprimi manifestation maɓɓe on Bruxelles. C'est tout de suite que je vois cela. Ɓe posti vidéoji ɗin, ɓe supprimi ɗi. Ok, attends, je vais voir. Merci. Min ɗon ka mi marno ɗon, tawi ɓe itti ɗi. No yurmi ha wo oɗo. Ok, ok. Attendez, on va voir sur les images, hein, photo. Ami ɗum taw mi jali. Hakkunde Allah. Non, même ils sont supprimés, hein. Hay kamɓe ɓe itti. Hara ɓe ni ɓe supprime. Hakkunde Allah. Eyo, eh. Eyo, ok. Nous sommes en Belgique aujourd'hui. Eyo, ndaare ɗo de, voilà, merci. Ndaare ɗo nani. Sere RPG o e, ko manifestation ka capitale européenne, ndaare ɗo. Hey, hey. Nous sommes en Belgique aujourd'hui. Ah, hey. Ko étage ji ɗin ɓe faala hara yo ɓe martinane. Ko tellement que ko ɓe ɗuuɗi kon e ndaare ɓe. Hay étage ji ɗin, ko étage ji ɗin ɓe woni filmude, ndaare. Voici, nous sommes à côté de l'Union européenne. Parlement européen de Mons. Alpha Condé ou rien. Alpha Condé ou rien. Alpha ou rien. Alpha ou rien. Vive Alpha Condé. Vive Alpha Condé. Ndaare ɓe de. Hey, ko étage ji ɗin ɓe. C'est un kidnappeur. C'est un kidnappeur. C'est un coupeur de route. C'est un coupeur de route. C'est un coupeur de route. Écoutez. De route. On a besoin de démocratie en Afrique. On a besoin de démocratie en Afrique. On a besoin de démocratie en Guinée. On a besoin de démocratie. Alpha a été élu démocratiquement élu. Alpha est élu démocratiquement. Hey, ɓe yona hay 20 personnes, on peut les compter. Ils n'ont même pas nombre de 20 personnes. Sans condition. Il doit libérer le Famaké sans condition. C'est un kidnappeur. Doumbouya, c'est un kidnappeur. C'est un braqueur. Coupeur de route. C'est un coupeur de route. C'est un assassin. Vive Alpha Condé. Vive Alpha, c'est une honte. Eh, Alpha Condé, c'est une honte. Vive Alpha Condé. Vive Alpha. Alpha Condé, c'est une honte. Yette mo de. Alpha Condé. Vive Alpha Condé. Vive RPG Arc-en-Ciel. Vive RPG Arc-en-Ciel. Vive RPG Arc-en-Ciel. À bas Doumbouya. À bas Doumbouya. À bas Doumbouya et ses clans. À bas Doumbouya et ses clans. Vive Alpha Condé. Vive Alpha. Ko ɓe non no waawi yam, ey, ndaare ɓe. Hey, hey. Vive Alpha Condé. Hey, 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 ko 20 personnes. Alpha. Alpha. 20 personnes. Alpha. 20 personnes. 20 personnes. Yimɓe 20. Yimɓe 20 ari wo ko Europe fof. Ɓe non, 20 personnes qui sont venues pour se manifester. Voilà. Hannde sere RPG on, yimɓe 20, 20 personnes sont réunies en Belgique pour se manifester. Yimɓe 20, 20 personnes. 20, ay ɓe yona 20 personnes. Ɓe ɗo non, wo ɓe yahi manifestation au niveau de l'Union européenne. Yimɓe 20, 20 personnes. Miijite non Bruxelles ka tawata ko ɗon Guinée ɓuri ɗuuɗude. Kono a yi'ay France 24 no yaltina ɗum ɗo pour leurs intérêts. Ko ɗum waɗi hannde mi wi'i, c'est des personnes qui sont ajoutées. 20 personnes qui se lèvent aujourd'hui contre Doumbouya, dire que c'est un kidnappeur, il est comme ça, il est comme ça. Mais hannde, Ko e Porto ɓe yi'i ɗum ɗo, ça les fait rire. Ça les fait rire. Alpha Condé, warɗo Guinéen ko kontotaako telen Nzérékoré ɗo. Il a tué des Guinéens à côté de Nzérékoré. Enterrez-les aussi. O wari yimɓe ɓen Nzérékoré haa o yi'i ko ethnie ethnie ukkondiri. Alpha Condé. Innuno ɓen faalaaka troisième mandat. O wari ɓe. O intimidi ɓe. Foppu no anndi. Hannde on liste ɗon o yaltay. Preuve ji ɗin yaltay. Ɓe yimɓe waraaɓe Nzérékoré, liste ji ɗin yalti e inɗe ɗen. Ɓe warunooɓe, ɓe aray. Ɓe wowla kadi, non, RPG wanaa parti de, ko sere. Ko sere RPG. Ko sere RPG. Ɗo wanaa parti, y a plus de parti. Si tawi hannde e nder Europe, e nder Europe, sa noddi manifestation, tawi ko ɓe yimɓe ɗo waawi arde nooto e manifestation ɗon, a anndi ɗum ɗo ko sere nii, ko sere. So yi wano ɓe heɓuno 30 personnes en France, ko menen waɗannooɓe promotion. On promotion ɗon no hikka men jaɓaali waɗde, ɓe heɓaali ɗo hay 20 personnes. Dans ce cas, chers Guinéens, chers compatriotes, Alpha Condé criminel jo, huɗaaɗo wonɗo dangereux. Tawata warii Guinéen, tawata hannde kala ka wallinɗaa dossier Alpha Condé, ɓe resitataa mo direct ko condamneteeɗo. Ko aaninimmi non, ko anndirtaa taw, ko yimɓe ɓe alaa objectif, hein. Yimɓe ɓe anndaa ko honɗum woni wowlude. Yimɓe tawooɓe ko wowlugol tun fii wowli, e ɓurɓe e maɓɓe kadi tawata e ko asile politique UFDG jooɗori Europe ɗo. Hiɗon faamude, asile politique UFDG. Dans ce cas, ils n'ont même pas de moyens pour se déplacer. Hannde, ka mi woni on haalande ɗo ni, ɓee ɗoo ko yimɓe sans objectif. Ɓee ɗoo hannde, mi nani woɓɓe no wowla ton, wo yo ɓe libéru Usmaani Ñeeloy, yo ɓe libéru Alpha Condé. No yurmi haa tawata ko ɓe woni ko wowlude ko sans motif. Ɓe anndaa ko objectif on ɗum hay ɓe mooɓondirani. Ɓe anndaa hay ko objectif on ɗum ɓe mooɓondirani. Ko ɗum ɓuri yurmude. Sabu na hannde ɓe wowla cono cana. Kono yiɓe jooɗiiɓe ka réseaux sociaux, ko kamɓe woni aggravude hay problème Usmaani Ñeeloy. C'est eux-mêmes qui l'aggravent. Jusqu'à il tombe dans la piège. Parce que min laaɓanii lan hannde, en tant que e procédure mo mi laɓɓinana on hannde. Ah! Si naa ko iwri ko Alla, Usmaani Ñeeloy neeɓay konto birki. Yewtiɓe lan ɓe wiimmi, wo menen waɗooɓe vidéo ji ɓen fof men janngay e Usmaani Ñeeloy. Hii, ko ɗum ɓe wii. Haa, ɓe wii kala waɗoowo vidéo wowla fii Lagine, on tigi janngay e Usmaani Ñeeloy. Ko ɗum ɓe wii de. Haray non ɗum ko teddungal waɗooɓe vidéo ji fof. Min non ko dow ton non ko iwri, dow ton. Ko dow ton iwri, dow. Ɓe wii kala waɗoowo vidéo yenna yimɓe ɓen, on tigi jannga e Usmaani Ñeeloy. Si tawi non haala kan iwri ton, hara yaadu no fokkiti e programme Usmaani Ñeeloy hakkunde en e Allah. Ɗon no fe anndi ko ɓe inni kon. Wo taƴu daande hecci temme. A, min no mi yiri ɗo ni, haray ɗum ɗo on dey, ha Allah. Ɗo hay tuuba jooni, haray ko alaa ka wowle. Hay huunde. Sabu na kamɓe ñaawooɓe ɓe ñaawi haa tawi ɗo haala kan feƴƴiti jooni. Ɓe wii jooni ko kala yennoowo ka réseaux sociaux tawata critiquata ko yo yennu, on tigi jannga e Usmaani Ñeeloy. Ɓe tous les activistes guinéens, les blogueurs influenceurs, wo ko ɗon on tigi janngata. Wo si ɓe seedi e makko, waɗoowo vidéo fow, annday ko wowla. Min he, a wanaa mi wonɗo mbarindaade ka, ɓey a rewa sira walla sara. Min yaa min nani. Haray non ɗum ko teddungal e mo nani, o wolanaama de. Haa, min non mi taali ko e hoore am. Min o, si tawi ko fii ko feƴƴi ko, haray si mi yahi Lagine. Gine ɓe wala moƴƴinande cuurun kun alaa dame koronti ɓe wallinan mi ton. Si tawi ɗo ko ɗum moƴƴinta leydi ndin. Min non ɗum ittallan ka Facebook ko en. Menen alaa ko men huli sinaa Allah. Haray ɗum ko teddungal e mooɗon. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe ndaarude Paykun Saare e o saa'i ɗo, Fulɓe ɓen fuɗɗike faamude tikka takko on. Weltanii on, parce que hiɗon ardini hakkil e fii programmeji fokkutiɗi ɗin ka leydi meɗen. Hannde, mo kala yo asimu ko wowli kon, asima proposji mun ɗin. Ɗon anndi min mi yewta e videoji an ɗin, min ni ko mi wowlata kon ɗo. Si puucinii lan haa mi najidaama, na an nelimmi de. Depuis mi sanzi propos, mi ƴetti position hoore an responsable de mes actes. Mi wi kala ka ɗum ɗo naadi lan, an aboneejo an a tawaaka. Yeah! Mi rasiru ma, mi hoolin ma ɗum kadi. Fii on nun, hannde ka fokkutuɗen ɗon, buy no wiide Allah yoɓi, Allah yoɓay mo kala golle mun ɗen. Ɓe wi'i, hakkeeji ɗin ka aduna ɗo accetee, ko junubaaji ɗin yaadetee laakara. Hannde Alpha Condé, hakkeeji Gineeɓe ɓen rukay mo moƴƴa. Ka o tanƴini Gineeɓe ɓen moƴƴere, o yaltitani en bonde. So yande, ko hay wi'eteeɓe ɓen mokobaaɓe ɓen au sein de RPG non plus actifs. Hannde no waɗa ɗi ɓe ni, kamɓe RPG. Wonde ɓe sikka Dumbuya ko neɗɗo maɓɓe. Si woni balɗe kadi ɓe yi action ɓe inna Dumbuya ko gaño maɓɓe. Hay fuu si ɓe hoolaaki, ko ɗum ɓe innata sont pas concrets. Mais, ko honto ngalɗinta ɓe seeɗa? Ko tuma ɓe yi'i hannde Fulɓe ɓen ƴetti kaalisi, en fuɗɗike wallitagol projetji ɗin ka leydi men. Ko honɗun non woni wallitagol ngol? An e min, jonnindiren juuɗe ka leydi men. Yawgol waɗa ko Dumbuya waɗi kon ɗoo. Exemple. Holla on ɗoo. So yi Dumbuya waɗi ɗum ɗoo, ko mi ndaara yo foto gonɗi ara ka gite am. On anndi ko debbo violaaɗo on ni. On anndi menen ɓe tawno meɗen wallude ɗum, ɓe inni ko men arnaqueur ɓe. Woɓɓe yenni men, woɓɓe inni men ko sabilillahi men wuuri, men jaɓi. Kono lanɗo julɗo on ka ari, ko e ɗum o toppiti ka. Hannde non, Allah okki on opportunité, musiɓɓe julɓe. Mi yaha e Lagine. Mi yaha ka hôpitalji, mi waɗana en vidéoji, recensé yimɓe ɓen. Si ko carton sabunde wawɗen ɓe naɓande, naɓanen ɓe. Kala ko wawɗen wallude ɓe, wallen ɓe. Hollen ɓe, Dumbuya ardi e laaɓal, Pullo Fuuta no waawi wallude Gineejo fow o yalta e moƴƴere. Pullo Fuuta gooto no waawi ñamminde Guinée fof lewru. Fuɗɗori Zérékoré haa Yoomu, Yoomu haa Kankan, Kankan haa Kuremale, fuɗɗoren ɗon haa Labe. Pullo Fuuta gooto no waawi ñamminde ɓen ɗon fof lewru. Hara fus waɗaali mo. Pullo Fuuta no waawi jonnude ɓen ɗon mo kala sachet un ndiyam, on tigi yara. Ɓe foppu maɓɓe, Lagine fow, si ɓe joɗɗinaama, Guinée fow calculaama, tawi ko 13 millions. Meɗen waawi ɓe jonnude 13 millions de l'eau. Foppu yara ndiyam kooya. Ɓe waawi. Kono ko wonta yimɓe ɓen jaɓa, ko ngañaneendi ndi. Ngañaneendi ndi woni yimɓe ɓen jaɓata. Yimɓe ɓen anndi ko maa bañoɗaa, a bañoto. Ndaare wano on nelduɗo lan o caméra ɗo, ko bañaare. Hannde, so a yii goɗɗo no ƴetta wano o caméra seeruɗo, a yi'ataa mo sinaa télé France 24 walla ka téléji njani. Jonnana ɗum Paykun Saare. Woɓɓe naw ko haala tijji. Makki ka yiɗa on haala o e nder sombeere mum. Andale min haalan kan no nafimmi. Haalan kan wattimmi basin. Mi wowli haa mi dogini oto, mi wowli haa mi dogini mo. Inna ɗum ko haala tun. An kadi wowli seeɗa ndaara. Dans ce cas, hande musiɓɓe, wallahi billahi tallahi. Sey hande ɓe no faala andude ko relation hombo woni hakkunde men e Dumbuya. Ɓe jaɓu dey ɗum feeña. Few! Ɓe sikko ɗon. Ni, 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 hande ino ko heɓi ɓe. Ni, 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 ɓe wiya ko 100%, ko enen e Dumbuya. Ii ko ɗum. Si ɓe wi kadi wonaa enen e Dumbuya, jaɓon ɗon e. Accee ɓe wone ɗon e doute, ɓe miijoo ɗon, parce que ni, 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 ko ma andi ari ko ɓe sikki, Alpha Condé e Dumbuya ko ni waɗi, ɓe tawi wanaa ɗum. Jooni non ko jibini ɓe, ko est-ce que Dumbuya e Fulɓe ɓen ko ni waɗi? Awa non ɗon non, ko ɗon non, ko ɗon. Hande ɓe puusa, ɓe puusude wo fii en wowlu, wo fii diire transition. Enen na ɓe innunay ko Alpha Condé à 2026, mais inni ɓe fenay. Ɓe wi ko à 2026, ɓe innuɗen ɓe ko fenaande. Alpha Condé laamata ko à 26. Ɓe wi wo kala wowluɗo ɗum yaata la Guinée. Ɓe wi ok. Ino ɓe tappi Alpha, pan! Ha? Yahi ari. Ɓe wi non, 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 ko fenaande. Na Alpha Condé nanga, mais ko Alpha. Alpha adda rewna Bambe to. Feƴƴina, yalti fus. Hande Dumbuya laamike lewru e jonte. Lewru e jonte. Leydi ndin no komanda, no timmi, tis, fus manka. Hari ko ɓe basori, ko wi'ugol la Guinée mal barrée, la Guinée mal barrée. La Guinée honto mal barrée? La Guinée mo waɗa mal barré hay nokku. Alpha Condé mo ɓe woni innude ɗo faama. Alaa ko waɗi goudron e nder leydi ndin fof sinaa goudron chinois. Aéroport en jeyaa, port en jeyaa. Hi? Piiji ɗin ko yimɓe añanɓe. Na non ɓe fow. Ɗum waɗi maninkaaɓe moƴƴuɓe haa laaɓi ɓernde, siga Dumbuya. Moƴƴi haa laaɓi ɓernde, yiɗi Guinée en. Awa daynude o no boni. Kono hannde ko ɓurimmi mettude kon fow, ko ɓurimmi kon mettude fof, ko nde miɗo yi'a maninkaajo no ƴetta caméra yenna Dumbuya. Ɗum no muusanmi e ɓernde am. Vrai! Ɓee ɗoo, ɓe yiɗaa nafa leydi ndin. Woɓɓe no jooɗii jemma e ñalorma, la Guinée na yo sansu koye won tun dans leurs intérêts personnels. No yurmi am. Et pourtant aujourd'hui, et pourtant aujourd'hui, les Guinéens, c'est pas nous seuls Peuls. Aɗa ɓenna. No sikkude, la Guinée ɗo ko Fulɓe ɓen tun. Et pourquoi hannde onon kay ɗon soƴude? Hannde ko ɓuri mi mettude fof, ɓe yimɓe Alpha Condé, parce que wonaa yimɓe Alpha Condé, yimɓe intérêt personnel. Ko woni ɓe mettude, ko woni ɓe mettude kon fof. Ay, mi haalanii on souvent, mi yii on kamɓe littu maɓɓe on, hay si président change ministre, wonaa yo change. Ko ɗum ɗon woni souci maɓɓe on ka ɓerɗe maɓɓe ni, ka système maɓɓe, ka stratégie maɓɓe. Kamɓe na yo si lanɗo change gouvernement, na yo change. Kamɓe ko ɗum woni ka stratégie maɓɓe. So ƴetti ɗo hannde e golluɓe e gouvernement Alpha Condé bus, ko ɓe baabe mum wonno ministre, ko ɓe baabe mum wonno haut commandement, ko ɓe baabe mum wonno ka armée. Problème maɓɓe ko honɗum ni? Ko retardini. Ko retardini o nomination o gouvernement ɗo. Sago maɓɓe min ni on ɓe no rewa jemma e ñalorma. Fii ta poste ji maɓɓe ɗin iw. Ɗum no maapini ɓe. Jooni non ka ɓe faamuno, ɓe hendotaako ɗi poste ji ɗo. Ɓe yaltinte gouvernement on few. Ko ɗum ɗo jooni ɓe woni litude. Hakkundan e Allah. Mi wondiri Kamil, si o premier ministre, so sanjali o domicile makko ka yimɓe ɓe nganndi ɗo, ñande goo ɓe yewta e mo baafe ɗe. Ko o no naata, o no yalta, ko o no naata, o no yalta, ko o no naata, o no yalta. Premier ministre, premier ministre Mohamed Bilawogi, Monsieur Bilawogi, Écoutez-moi attentivement et fermement. Il faut que vous portez des lunettes noires, hein. Il faut que vous enlevez vos lunettes claires là. Vous portez des lunettes noires comme ça. Vous comprenez, pour le bandit là. Monsieur Bilawogi, il faut que vous achetez des verres noirs. Vous portez. Ko maa ɗaɓɓo lunette ɓale wattu ɗum. Si naa ɗum ñande goo, hakkunde e Alla ɓe aray ɓe yewta baafe mon ɗen fii visitugol. Pourquoi je le dis aujourd'hui? Il y a des gens, depuis quand il est devenu premier ministre, chef de gouvernement de la transition, il y a des gens qui vont chez lui. Ah, quand même, moi, j'ai un projet, j'ai signé un projet pour Alpha Condé, donc le projet n'est pas terminé. Si tu m'as maintenu ici, quand même, on va continuer le projet. Mi haala ɗo non premier ministre o. Ɗum wata wonde. Kala ko gerɗa, retikilasi ala. Yawɓe ɓe retere yahi, annatanti. A ƴettay nouveau gouvernement. Waɗa. Meɗen jenti ma, a miijitoto haa ronka. Ko ko woni kon, a ɗaɓɓa e hesooɓe waɗa. Hay si men anndaa ɓe. Hannde, musiɓɓe, ko wiyetee kon CNT. Mo kala no proposa. A yande ɓe wi ka CNT cinq personnes. CNT on aray ton ƴetta cinq personnes. Ko wolana fii sukaaɓe ɓen. E Alla, e wota, e CNT, e la Guinée. Mi ara non yewtugol fii o CNT. Mi yi'i ɗo buy no waɗi costume oy e veste oy no haɓɓi daande. Université Sonfonia, Université Gamal, Université UNC, Université, mi anndaa on to, on to. Ɗon ko birdi birdi nani. Ko birdi birdi jokkuɗon. Si lanndete hannde, waɗugol goɗɗo ka CNT, hino ton buy ɓe wonata dey. O wata wolde e innde amen. O wolaali e innde mon tan Alpha Condé. Ay hannde buuɗi ari ka yaltata yi on wola e innde amen. CNT, je vous rappelle. On jinday ɗon e innugol ko on candidat. On anndi hannde hara nun no lanndetenoo, ko hombo waɗetee, hara min mi lannda. Si lanndaama ko hombo waɗetee Lagine, min mi suwasay ɓe tawa mankataa si ɓe jaɓi. Yee, hakkunde en e Alla. Hara nun, si gooto ƴettiteno ka société civile, hara maire on ƴettete no waɗee ton goɗɗo, min taw mi suɓoto ɗo Foninke Menge. Si on ɗon hannde inni wowlay e fii CNT, mi jaɓay. Min na yo wowlu e innde Jeune Guinée on. Wano Jenny Alpha. Wano Jenny Alpha, rappeur jo. Hannde si on ɗon inni wowla innde CNT, innde Senesi on, mi jaɓay. Ha? Hannde ko si mi lanndago e mi wi'i, parce que ino to yimɓe ɓen hay manifestation yaltata. Hara hay secteur maɓɓe on ɓe laamaaki. Hara hay sukaaɓe 10 nanantaaɓe. Yaa, hara hay coggu ataaya ɓe alaa. Ko si mi lannda e wowloɓe innde sukaaɓe. Wowloɓe sukaaɓe jaɓa. Yee, ɗum lanndaaki janngi maa jannga. Ɗum lanndaaki janngi maa jannga. E yaa, e ko jannguɓe yaata ton. Ɗum fof ko peppale. Menen men yaa ɗo mo janngaano woni député. Ɓe wi'i ko kala, mo kala no mari capacité ka aduna ɗo. A nanii ne? Donc, wano ɓee ɗoo ɗiɗo, si ɓe, min ɗoo si mi lannda ɓee ɗoo no waawi wolde e innde an to. Ha? Ɓen ɗoo no waawi wolde e hombo kadi miijito. Wano Ismaila Konde. Wano Ismaila Konde, on kay no waawi wolde e innde Senesi on. Ismaila Konde. Ismaila Konde, on no waawi wolde, ancien maire Matam, vice maire Matam on. On si ƴettaama ɗon, on no waawi wolde innde Senesi on. Bela Ba, la, Bela Ba, subhanallahi. Bela Ba, accee anndi. En no wola innde sukaaɓe ɓen. E E hombo kadi? Kontita tato, Foninke Menge, Jenny Alpha, e Ismaila Konde. Hombo kadi? Hombo kadi? Ah, qui ça encore? Ɗuuɗaa nani. Lagine ko birdi birdi. Birdi birdi ɓen ɗuuɗi. Min ko ɓee ɗoo tato. Ko ɓee ɗoo tato. Mi waawi ndaarde ɗoo. Mi tawi ko ɓee ɗoo tato mi tawi no waawi wowlande jeunesse on ko nanto. Ko sina ara, ha, ɓee ɗoo tato. Ko ɓee ɗoo tato waawi wowlande. So ƴetti takana sa hokki ɗo mukka yiite mon de. Voilà, Maître Ablaye Ba Kindia. Maître Ablaye Ba Kindia kadi no waawi wolande jeunesse on. Maître Ablaye Ba Kindia. Ɓen ɗon no waawi wolangol jeunesse on men faama. Maître Ablaye Ba Kindia, ɗum ɗon kadi ko goonga. E ndu janɗu ndu, ndu janɗu ndu moƴƴa. Ka yiɗaa ndu woo ndu jala. Ɓe inna ndu la NAD, kono ɓe innata ndu, ndu fota wa otowal. Nde ñande o jaɓɓino Cellou Dalein, waka pew, waka pew, o liɓa ɓe. Wonduno ton janɗu ndu, ndu sokana tun ndu yalti. Honno ndu innetee? Wonduno ton janɗu ndu, ndu yalti ka prison, ndu jaɓɓondiri e Cellou Dalein, waka pew, o liɓa mawɓe ɓen. Honno nde ndu innetee? Ndu waɗi koye teeleende seeɗa. Bulu buluuru. Yejjiti innde mayru. Ndu inni, ndu yalti tun ndu inni. No min min haja alaa e laamu, min si mi laamike mi waɗay catastrophe ji. Wonduno ton janɗu ndu, ay ndu jaɓɓike Cellou Dalein tawo. Waɗi ni da, min ni he. E ɓi mba, mo woli ɗo fii takkana zayo, mi sebulanno to non. Cellou Balde, oye. Ɓeynu, mi wi on, ɓe jeejuɓe Alpha Condé ka kaso fop. Hawa ga, howa ga, ko howa, awa ko non, Bogola haba. Wala ko, ndu kadi si waɗaama ɗon no moƴƴi ha, Bogola haba. Ndun ɗon kay no moƴƴi, kono Cellou Balde, ko nandita, min kala jeejunooɗo ka prison, min mi wolani on e ɓe mi faalaaɓe. Hogo Balaga. A ndun tigiri ɗo haba, awa ndun ɗon kadi miɗo respecti ndu. Ɗun ɗon kay no si waɗaama ton, ɗun kadi no waawi ardagol e innde jeunesse on. Kono kala luttuɗo ɗo wi ko candidat. Yo ɓe seeku. Few ko fenaandeeɓe. Ɓe waawataa wolde innde jeunesse. Menen ɗo si ɓe ay ɓe wolde innde amen, men peeñanay ɓe ayon. Menen. Haa, menen si ɓe wowli e innde amen, men peeñanay ɓe. Kono Jenny Alpha, on ɗon si on ɗon no yiɗi jeunesse on. So yahi o inni o représentant jeunesse on, miɗo jaɓi. Hannde si innaama e, no, mi wolta fii Ibrahima Diallo, walla e Kondino. Ɓen ɗon fof yaltuno Lagine. Wala ɓen ɗon fof yaltuno. Kono Jenny Alpha kañum, ay ka o yaltuno, o hollayno doole quoi, tu vois, il faisait des reprises quoi, tu vois, andi goɗɗo no waɗa huunde, hara wala o hula quoi, en fait, tu vois. Min de, min Nadia, non, non, non. Min, si min ni ko wolano, min koy, on acca mi wola e wolo, ɓe mi faala wolde innde mum ɓen. Voilà, na yo ngar ɗo ukkindiron piiji ɗin. Non, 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 wolta innde amen, journaliste wolta innde amen. Mi haalani on duwaaɓe ɓen. Ko Jenny Alpha, Foninke Menge, ha? Honɗo kadi mi wolno fii? Maître Abdoulaye Ba, na njowo? Timi sansa nani. Parce que min, so ari ɗo, ɗo wola ɗo innde yimɓe ɓe mi yiɗa, billahi ŋaɓa. Ah. Jooɗe ɗon e winndugol kala mo faala ɗon. E ɓe Labe ɓen mi annda, ɓen ɗon mi annda. Konakiri o. O ko CNT. O ko wolano sukaaɓe ɓen. Nele président. He, journaliste jogo. E, ay non, ɓe ɗo accireni na ɓe mi sansa ɗo. Ay on fuɗɗike ukkinirde programme ji ɗi. On anndi, musiɓɓe, ko wolanoowo sukaaɓe ɓen ɓe jaɓa. Ko ɓen ɗon waawetee yewteede. Ka sattunoo ɗoo seeɗa, buy goy sansino pine. Menen meɗen anndi Gineyenɓe ɓen goy. Meɗen anndi Gineyenɓe ɓen. Meɗen anndi sansunooɓe ɓen kulee. Meɗen anndi position mo kala. Arno ɗoo woɓɓe, tawi ko Cellou Dalein ɓe yennata. Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe. On anndi jamaa, il y a des gens qui ne pourront pas nous représenter maintenant. Donc, il y a des gens qui ne pourront pas nous représenter. Menen kala faalanooɗo waɗugol dialogue, kala faalanooɗo waɗde dialogue walla supporter Alpha Condé troisième mandat, he, wota en jaɓu. Hannde, naa yen kaasan Colonel Doumbouya, hi, innen kala golluduɗo e Alpha Condé ta golludu e makko. Enen kadi ƴetten supportunooɓe Alpha Condé walla faalanooɓe laamu Alpha Condé ngun yo ñiiɓu. Ƴetta ɓen ɗon haa inna yo ɓen ɗon ardu. Non, enen kadi he, tawi wattu hoore men yimɓe ɓaawo. Piiji ɗin he, mi haalana on ɗoo hannde kon anndaa. Hannde ko kala ko holluɗen Colonel Doumbouya, ko ɗum o jokkata. On faami ne? So on ari waɗugol sama kala ka page an ɗoo, laamu ngun no ndaarde on ɗoo. Terte, si en wowlay piiji walla so on ƴettay tanji mon ɗin, comment on, commente huunde marnde important. Ta ƴettu tamma winndugol binndi sama kala. Ay ko ɗum tampini on. Onon, ko ɗum hatta haajuuji mon marsa no newori. Ko hendi ɗon woo non, on waɗay ɗum sama kala. Onon kala ko hendi ɗon, ko sama kala woni ko maapini on. Ɗum moƴƴay bano Adama. Bano Adama ta wattu hoore ma neɗɗo sama kalaajo. C'est pas bon. Faut pas être têtu trop même. C'est pas bon. Neɗɗo kala ko gerata, hi, ɓe wi'i, kala ko hendiɗaa, régule haa moƴƴa. You know? Donc, piiji ɗin, si neɗɗo ari waɗi on sama kala walla faux pas, waɗon mo e sera, anndi no mo ono wonaa yimɓe sama kalaaɓe. Kono si ka yiɗaa en woynen ɗen heewi sama kala wi'i. Hi ɗum moƴƴa dans la société. Faut pas montrer les gens an yiɗo ma waɗete awamu, yiɗo ma wo ko sanaku ma. Ɗum moƴƴa, ta goɗɗo wattu hoore mum neɗɗo un taafe mum quoi. C'est pas bon. Onon ka yiɗo wo mi yi'a woɓɓe no commenta ɗo fii Eli Kamano. Onon kono waɗata haa ñaari hawa. Onon waɗata ɗum. Onon waɗata ko tawata ko yaada ko yaada. Eli Kamano no waawi wonde innde jeunesse guinéen. Ha? Ho, ne, c'est-à-dire accee fii Allah. Suɓee anndee ko wowlon quoi. On ɗon giɗi wa, c'est-à-dire ko ɗum tampini buy e meɗen quoi. On senndindiraa soobee sama kala. Ɗo wawi tuwa boobooɓe muynooɓe biiboron quoi. C'est pas bon, hein. C'est pas bon, hein. Taga tawa ɗo hoore mum neɗɗo sama kalaajo de. Faut pas être une personne, et voilà, qui se minimise. Ta huto hoore ma. Sa hutike hoore ma, kala ko waɗɗaare Allah no huti ma. Faut pas te minimiser. Laisse les gens te minimiser, mais ne te minimise jamais dans la vie. Laisse les gens te dégrader, mais ne te dégrade jamais. Comment vous pouvez me parler d'Eli Kamano? Une personne qui n'a même pas là où dormir, il peut représenter la Guinée? Où? Il peut représenter, comment? Même moi, je dis, je ne représente pas la jeunesse guinéenne. J'ai proposé des personnes qui peuvent représenter à ma proposition. Yeah. Mi wi'i min si mi landa ɓe ɓe mi wowli fii mun ɗo ɗo no waawi wowlude innde jeunesse Guinée on. Hara yimɓe ɓen no yiɗi. Parce que si neɗɗo mo yiɗaaka laamike ma, a waawataa waɗande mo ko faalaɗaa kon. On faami ne? Ko si tawii mo yiɗuɗaa no laami ma, wallitoɗaa yiɗaa ko yiɗi kon. Si ne Alpha Condé ka hollunoɗen en faalaaka fii makko, en falƴitaaka. Marsuno. Min, Paykun Saare kam jooɗi ɗo. Mi organisi ka ambassade la Guinée ɗo, une grande manifestation. Yimɓe ari haa balɗe tati no piireede ka ambassade la Guinée ɗo. Balɗe tati timmuɗe. Min organise manifestation ka l'Obélisque ɗo. Hay teleeji Sénégal ɗin, ɓe haali ɓe ni ɗum ɗo fof si ko Guinée. O yii tagaaɗo jonnu toori yaray ɗi ndi on. Si min ni on hannde, mi yahay mi représenta jeunesse Guinée e nder CNT, mi wolani on fenaande, mi waata ɗum. C'est pas mon domaine. Mais min, ɓe hakkille an nangi no waawi wolde min Paykun Saare e yimɓe an ɓen ɓe jaɓi. Min ni on Jeni Alpha, Foninke Menge, Ablaye Ba, hein? E Bala Maga Hoga, ko honno ko Bala Hoga Hoga, ka ko honno mi? Ndu faalano ndu liɓude Cellou Dalein. Ha? Ko ɓe njowo ɗo? Ɓen ɗon si yahi, ɓen o waaway en e représentante la Guinée. Kono kala wannooɗo semblant e Alpha Condé, o waata représentude jeunesse on. On ko intérêt mum jokki. Intérêt mum. Intérêt mum personnel. Min, mi waata représenté jeunesse on. Min ko mi wowno o kala ko mi yii. Kala ko mi yii. Ha? Kala ko mi yii, mo inni ko poste faala. Yo Allah okkore. Kono ko yaa wowlu proposition ji ɗi annduɗaa way an ɗum ɗon nafa e jeunesse on. Hannde si ko Jenny Alpha woni ɗon. Jamaa on no anndi ka maɓɓe. Si jeunesse on nulii mo o yottinoyaali, ɓe yahana en. O suttaako men. Voilà. Wano ɓee ɗoo fof no waawi ɓattagol jeunesse on. Ayi, ɓe yewtida e maɓɓe, aɗa ɓe anndi ko jeunesse on faala. Kono yawgol ƴetta ɗoo tun yinkoy, koy anndanɗaa hoore ma, hara e neene maɓɓe yiɗaa ɓe quoi. Ha? Ƴetta ɓe waɗa ɗon inna ko CNT, ko parlement de jeunesse. Jaɓataa ɗum de, min ɗoo mi so parli ton e innde am, mi yarnay on koya haa tuuto. Hakkunde Alla. Daande mon nden mi nanngata. Uggina ka ndiyam. He! Ko ɓe yimɓe ɓen yiɗi ɓen, ko ɓen ardotoo en. Ɓe tanƴininen ɓen gayne. Yee! Min si ɓen ɗon innaama hannde ko Bogala Haba. Awa, ɗum, ndun jayɗu ndu ɗon, ɗum si waɗaama ɗon gayne. Ha? Kono yawgol ƴetta mo yimɓe ɓen mari duttu, inna no deppude ɗon ko wola innde amen. Marsata. Marsata few. Marsata. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare. Ko retardi fiyo nomination gouvernement. Bandiiji no lajine. Ko wawi ndombi ɓe nemi. Bandiiji no lajine, hiɓe sacrifier ɓiɓɓe maɓɓe fii wonugol ministre hakkunde e Allah. Uksum billah. Hiɓe itti ɓiɓɓe maɓɓe sadaka, waɗi ɓe handicapé fii luttugol e laamateeri Lagine. Billahi. Woɓɓe no ƴetti neene gootooɓe mun, sacrifier ɓe fii wonugol ministre haa maaya. Billahi. Woɓɓe no nomi, no ƴetti bonooji, naadi ka nder suudu mun. Wa Ismaïla Condé, c'est bien. Lui, il peut représenter la jeunesse la Guinée. Il parle au nom de la jeunesse. Ɗum no moƴƴi. On, min on si nomaama ɗum hara ɓernde an no welti. Ɗum alaa maninka walla soosu. Min mi ko mo kala wowlanoowo jeunesse on dans la prison, yalta wola innde jeunesse on, si no mari wola innde jeunesse on, si tampi wola innde jeunesse on, ko ɓen menen men wolanta fii mo. Min ɗo si mi lannda ko ɓen proposata. Na hoore an de, ko ɓen proposata, parce que miɗo anndi si ko ɓee ɗo yahi, hay no asi ko min won ton, hara ɓernde an no waali. Hara ɓernde an no deeƴi. Billahi. Hannde kala ka foninke men nge jooɗi, yo laaɓan on no waawan si ko Paykun Saare. Hannde kala ka Jenny Alpha yahi représente jeunesse on, koko mi faalaa kon ko ɗum o waɗanta on. Donc c'est ça, ɗum ko yimɓe gaynooɓe ɓen waɗetee. Jamaa wonɓe ndaarde Paykun Saare, hakkunde an e Allah, mi wondirii kaamilu. No woodi minisirɓe waɗuɓe ɓiɓɓe mum handicapé, hara ko anngal no njanɗi haa ɓanndu ndun no fanɗi haa fii yo ɓe woni minisir haa ɓe maaya. No woodi yimɓe e gouvernement Alpha Condé o, depuis Lansana Conté ɓe laami, hiɓe sacrifie neene gooto maɓɓe, watti mo juunu fii wonugol ministre haa maaya. Ɓee ɗoo non, ɓe gerday e Colonel Doumbouya. Hakkunde e Allah. Ɓe gerday e Colonel Doumbouya. Parce que ɓen no jarani ɓe mayde, kono sago maɓɓe ko yo ɓe luttu e ministriyaagal. No woodunoo de haut commandement de l'armée, préféruɓe heɓugol temmeeje ɗe sellata fii luttugol e laamateeri. Meɗen anndi, mi yiɗaa haala fow hakkunde an e Allah, ko mi woni on ko wolande ɗoo, yo laaɓirane no ndaarirta Paykun Saare ka iPhone ma. Billahi wallahi tallahi. No woodi wonnooɓe ka armée Lagine. Ɓe mari temmeeje ɗe sellata fii luttugol e laamateeri, fii faale aduna e mbeleeɗe aduna. Golle maɓɓe o fii ma commando. Paykun Saare woodi. Mi wi'i, no woodi woɓɓe ittunooɓe e ɓeyngu mum sadaka fii luttugol e laamateeri en Guinée. Ɓe ɗoo non, ko yimɓe wulɓiniiɓe, yarooɓe ƴiiƴan, yimɓe wonɓe grave. Ɓe yimɓe ɗoo, ko yimɓe wonɓe muskila kabir. Ɓe yimɓe ko keeferooɓe, geddooɓe Allah, hulɓiniiɓe. Hiɓe wakkili wargol ɓiɓɓe leydi ndin, hay si tawii foppu maaya haa lutta gooto, fii yo ɓe asimu farmasoyaagal maɓɓe ngal. Ɓen non no sikkude, on farmasoyaagal maɓɓe luttinay ɓe e laamu. Haa ni koy ɓe sikkude ko ɓe ministre. Allahu akbar. Huunde toowunde. Hannde, e nder ñawndigal Alpha Condé fow, e hoolagol makko karamokooɓe e serifuuɓe mo, o ittoy woɓɓe hay to. O ittoy woɓɓe hay Inde, o addi la Guinée. Aliou Ba kadi no waawi représentude jeunesse Guinée on, kono ko parti o woni. Dans ce cas, ɓen ɗon, hannde ɓe gerde ɓe sikkude ɗin jalanji maɓɓe dimbay Colonel Doumbouya. Ah, si ɗon annduno. Hara ɗon annduno, et puis on jaari e sokindu. Allah bonni fii mo. Bonni on aduna, bonni on laakara. Et puis ko anndirta ko huɗaaɓe. Mi haalana on taw jikkuuji maɓɓe ɗin. No gasa si mi woni ɗo buy a hoore mum. Ɓurɓe maɓɓe deedi mum no pampi jooɗi a wi'ay horde. E nder ɗin ministirji ɗi mi woni on yewtude fii mum. Watti e muɗum, buy e maɓɓe, hino way wa juunuɓe, sa yii ɓe haray ɓe rawnita. Hara kono ɓe ɓawli. Woɓɓe maɓɓe, ka geesi maɓɓe, hiɓe nandita e kulle. Sa haynike ɓe ko kulli ɓe nanditanta ma, tawde kay geesi maɓɓe ɓe nandita e kulle. Hakkunde Allah, sa yii ɓe, ko bano Adama hulɓiniiɗo yiyata yeeso ma. Sa yii mo yeeso ma, ndaara mo a tawa himo hulɓinii, hay fondugol e makko hiɗa huli. Tawata e saa'iiji, a yiyataa ka ɓe jalata, sinaa ko boni walla ko hulɓinii, tellement que ko ɓe woni grave. Ka hayniɗaa ɓe o reedu ma taƴay. Sabu no wanaa yimɓe Allah, ɓe alaa annoora moƴƴo. Jemma e ñalorma, hiɓe jinda e otelji. Sabu na anndugol ɓe, ɓe geray ko boni ka aduna ɗo, fii ko maɓɓe laakara ko bonde ɓe tawoyta, hiɓe anndi. E nder muɗum, nana hiɓe mari jawdi haa, nana ɓe mari etaasiiji buy, kono a yiyataa ko nafi ɓe hay fuy. Ñande yiɗaa ɓe o a sikkay ko miskinooɓe. Ñande hayniɗaa ɓe o ɓe way wa feetuɓe. A nana hiɓe mari miliyarji, miliyarji haa. Kono si ñande Allah joɗɗindinni on nokku ngootun, hay nanɗaa ɓe wowla tawa wanaa yimɓe marɓe neegde. Wanaa yimɓe marɓe maanaa quoi. Si on jooɗike, an e maɓɓe on yewti, a landoto, est-ce que ko o représentunoo kon ko wonnoɗaa nande hakkunde an e Allah? Tellement que ko yiyataa ɓe, tawa ɓee ɗoo, ɓe nandaa e neɗɗo responsable. Sa wattani yila, hara woɓɓe maɓɓe fiimay sigareeti yeeso ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe wi'a ma ko ɓe ministre. Woɓɓe maɓɓe, kala ka ndaarirɗaa ɓe, tawata ɓe nandaa e neɗɗo. Hiɓe hulɓini ha. Ɓee ɗoo kadi hino ndaarude fewndo ɗoo, ko honno ɓe waylitirta Colonel Doumbouya. Ɓee ɗoo hannde hiɓe mari jawle ɗe tawata ɓe ñaamirtaa ɗe reedu maɓɓe ndun. Kono hiɓe wakkili yawgol soodana jiwɓe fulɓe otooje fii haajuuji maɓɓe. Hannde e jiwɓe fulɓe no welto, wi'a ministirjo no soodanimmi oto. Ko RAV4, ko Toyota, ko Hyundai, ko kala oto seerɗo ɓe waawi soodde ɓe okka goɗɗo. Sa ndaari ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ka quartierji, landoɗaa ko ɓiɗɗo ministirjo on wonɗo nder ɗoo nii, hakkunde e Allah e quartierji buy. Conakry, berɓe ɓiɓɓe mum woni, so ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe naɓa ɓe leyɗe porte, ko parce que ko juunuɓe jogitii. Ko juunuɓe ɓe jogitii. Ɓe ƴetta ɓe, ɓe naɓa leyɗe porto, ɓe halfina ɓe ka socialji, walla ɓe ƴetta ɓe, ɓe joƴƴina ka nder cuuɗi, ɓe ƴetta kadi yimɓe Lagine, ɓe naɓa ko ayna ɓe. Ɓe yoɓa mbuuɗi. No heewi. Yaa ɓiɓɓe maɓɓe ɓurɓe ɓe, hara hino Europe ton, kono golle maɓɓe ko e bar haa e bar. Si ɓe yalti e o bar ɗo, ɓe naata e o bar ɗo. Hay huunde alaa ko ɓe resiisi. Rien absolument. Ko watti e mum, e nder leydi Lagine ndin, hay si ɓe naati e nder juulirde, haray ɓe diwna haa ɓe yalta. Sabuna ɓe anndi ko ɓe wondi kon no haɗi ɓe hay juulugol. Uqsimbillah. Ko yiirataa ɓe ka juulirde wo ko fii yo ɓe ƴettu foto. Hulɓini ha. Ɓee ɗoo non, hino antuuri laamu ngu Lagine fewndo ɗoo. Hiɓe faalaa ñaamude Dumbuya, yara mo ƴiiƴan ɗan. Kono, Dumbuya no wondi e fow. Mo wondi e ñanne, mo wondi e siitege, mo wondi e bandi, mo wondi e moƴƴuɓe. Hannde, si mi yi'i ɓee sukaaɓe, RPG no attaque Bala Samoura, yo commandement de la gendarmerie nationale. Bala Samoura ko neɗɗo deeƴuɗo, neɗɗo ɓuttuɗo, neɗɗo mo yiɗaano hay waɗugol ko Alpha Condé faalani on kon waɗude. E nder gendarmeɓe ɓen fow, e cadre ɓe njanduɓe ɓen fow, pose-toi des questions. Tawno ko dans quelle raison tawi bras droit colonel Doumbouya on ko Bala Samoura? Piiji waɗay, Gineeɓe ɓe miijitotaako, ɓe wowlira mbeleeɗe. Wallahi, miɗo mari vidéo mo mi feƴƴinta entre Bafoye e Bala Samoura. Si mi ndaari on vidéo, mi ndaari Bala Samoura, mi ndaara mi tawa ko wona Allah o ko fenaande. Bala Samoura yi Bafoye, accee tiirugol. Ƴettee otooje mon ɗen iwon ɗoo. O tippi ka oto makko, on vidéo no lutti. O luttay kadi. Hannde so on yi'i, gendarme ɓe jannguɓe buy no Lagine. Kono sabu on acte mo Bala Samoura wanno, so wonaano o commandement de la gendarmerie yeeso Ibrahima Balde, mi ŋalɗayno. Hakkunde e Allah. Tawno Bala Samoura en e gikke, e wondigal e makko, e njaatigiiɓe makko fulɓe ko wona wareede kon mettitii mo. Alaa ko ɓuri sattude. Ñande nanɗaa petit umma ko nelata, yo yahu waɗana ma mission, nana on fellaama e hoore fenaande. Fus, hara fus o waɗaaka. A yiyay no wonde gendarme ɓe ɓen, hiɓe nela yo ɓe nanngoy goɗɗo, ɓe nodda mo, ɓe inna, "Hey, meɗen yahande ma, yaltu nan." Wallahi, ɓe nodda ma, ɓe inna ma, "A, men jonnaama mission yahangol kaari." So yande buy wowlata ko honno soofira. A nanay tun ɓe yalti Lagine. A, ko yimɓe moƴƴuɓe tawno ka armée. Tawnooɓe ronki ko yimɓe ɓen wona wareede kon e hoore tooñe. Tawi ɓen kadi anndi, "Kullu nafsin zaiqatil maut." Kala kon ko tagaa ko ko maayata. Ɓe wari haa ɓe huli. Ɓe wari haa tawi si ɓe nelaama yo ɓe yahu ɓe wara tawa ɓe huli wargol. Hakkunde Allah. Ɓe yaha ɓe nele yo ɓe waɗu piiji, tawa si naa ɓe dorooguɓe ɓe waawataa yaade ɓe waɗa ɗum. Hara ɓe huli hay waɗugol. A yiyay no e saa'i, unité ji buy si nelaama telen yahugol. Telen yahugol ka commune de Ratoma tawa ɓe wakkilaaki. Ko on saa'i, Alpha Condé addi donso. Waɗi PA e nder capital ngal Conakry, tawi ko ɓen yahata camoufle fella yimɓe ɓen. O ine, o waɗi PA ji e nder zone ji ɗin ka commune de Ratoma, ko nanga yimɓe ɓen wara. O yi'i, e on saa'i. Awa Bala Samoura, on waawataa mo yennude, sinaa hara ko yawre faalaɗon mo hollude. A jittataa ndaara ka men yenni cadre jo poliisi walla militaire e nder vidéo ji am. Ka mi critique ɓe, mi holli ɓe gaynataa haaju, ko yimɓe criminel ɓe, avec des preuves. Hannde, si Bala Samoura woni au commandement de la gendarmerie, ko fii mo gayna. Et j'ai confiance en lui. Parce que ka o laamii ɗon, ɓe o laamii ɓen no yiɗi mo. Ɓe anndi way, oo ɗoo autorisataa ɓe, ɓe yaw ɓe wara goɗɗo. Hannde a yii ka Bala Samoura ƴetti finkaari felli goɗɗo a e vidéo. Bala Samoura ka intervenata ton foppu so yaltinaama e photo walla e vidéo, a taway ɗoo ko wonɗo haɗude. Ko maintien d'ordre woni waɗde. Kono enen ɗoo fof ɗen anndi ko Bafoy ɗi hanotonoo ɗin ka. Hannde ɗen ɗoo fof ɗen anndi qui est Bafoy. Hannde, si Bafoy noddaama ɗoo, yo yaw maintien d'ordre waali ndera, o yahata. Hannde si ɓe noddi ɗoo Bafoy, ɓe maintien d'ordre waali ndera, o yahata ton. Parce que haray mo hersi. Haray mo huli, hara mo maapi. Parce que mo anndi, ka mi miijinooɗo wonaa ɗon yalti. O ine. Donc, Min on lan andi, miɗo hooli pellet alanaa tagaaɗo. Hoolagol haa fellita. Kono miɗo sikki moƴƴa, en tant que ko Bala Samoura woni le haut commandement de la gendarmerie nationale, goɗɗo ƴettataa finkaari gendarmejo yaha fella goɗɗo. Aduna, en tant que ko kanko woni ɗon, kanko Bala Samoura. Billahi, wallahi, tallahi, j'ai confiance. Bala Samoura nelataa goɗɗo yo loowu kuran yaha wara ɓiɗɗo goɗɗo. Jamais. Yeah. Hande non, en tant que Bafoy no ka poste ɗon, mi hoolaaki police Guinée on. Ha? An a hoolaaki, min mi hoolaaki. Sabu na ɗen anndi, kanko kala ko o nelaa yo waɗu, o tefa, o ukka yiite. Tefata citoyen walla ko wonaa citoyen. E nder mum, hannde hiɓe maapi haa si ɓe luttay ka posteji maɓɓe. Kono min no laaɓani lan Bafoy, Albert Damanta, ɓee ɗoo wonataa ɗon. Ɗum ta maapin Guinéen jon. Hay si ɓe wonii ɗon, fii maɓɓe majjay. Parce que alaa ka ɓe yaltata ɓe wolana Guinéen jon. Hay fus, rien, absolument. Rien. Alaa ko ɓe wolanta Guinéen jon o nana. On yii. Donc, ko mi toroto on foppu mon, ta duttu fus waɗu e ɓernde mon nde. Hay huunde. Ka hooli ɗon ɗon, wa Alla ala. Hoolee ɗon kadi ko Alla addi Colonel Doumbouya. Donc, fewndo ka en miija, alaa no Alla waawira, kono no woodi no o jaɓirta. Hannde so on yii Colonel Doumbouya, yimɓe ɓen no ndaarude position RPG on, taw sikko sutaaki. Mo sutii ɓe, feƴƴata kon fof ɓe anndi. Technicien ɓe ɓen fof ɓe anndi. Mais ko honɗum hannde duwa e maapinde? Ko fii wata ɓe waylutu Colonel Doumbouya. Min ko ɗum ɗon tun maapini lan. Wata ɓe jiiɓu mo, wata ɓe naatu e hakkille makko. Déjà ɓe waawata, parce que mo anndi ils sont quoi, ils sont capables de quoi. Kono hannde, hannde ko maapini ɓe kon fow, ko est-ce que régime Alpha Condé on naatay ka gouvernement? On anndataa RPG ɓen, hiɓe waasineedi, ɓe yennay, haa ñande tawi membre de RPG alaa ka gouvernement transition. Hee, jamaa. Ay ko ɗum ɓe gaynata, yennugol. Ɓe yennay Colonel Doumbouya. Ɓe haɗa non hoore maɓɓe artugol e leydi Lagine ndin. Sabuna hannde mo ɓe monani on, kanko président Cellou Dalein. Winde nde ñalaande maandito ɗo. Kala cadre jo marɗo important RPG, o aray o ali o UFDG. O aray o adhéra. Kala mo yiɗo, aɗana dey wonnooɓe ɓen ka gouvernement. Parce que laaɓani en ko clan laamino. Min haalani on ɗum ha. O yi non ko clan RPG on laamino ka. Jooni ko sere woni ton. Gaynooɓe ɓen haaju, en récupéray ɓe fop, ɓe arta ka parti UFDG. Fop, gaynooɓe ɓen haaju, arana les personnes qui sont ajoutées. E nder lebbi ɗiɗi haa tati, on taway hay wowlooɓe ɓen innde RPG ɓe fanki ka réseaux sociaux ɗo, je vous promets. Je vous promets, dans 3 mois, les gens qui parlent au nom d'Alpha Condé, qui parlent au nom de ces RPG là, ils seront calmes sur les réseaux sociaux. Prenez et notez dans votre agenda. Ils vont plus parler, ils vont se calmer, soi-disant qu'on donne au bon Dieu. Ko ɗon ɓe sakkitorta. Wi'ugol men jonni Alla, men accii ka Alla. Ko ɗon. Jooni non, si tooñuɗo accii ka Alla, ɗa anndi résultat makko on ka. Donc, ko min haalani on, aray tawata alaa ko ɓe wowla. Hara alaa ko ɓe wi'a fus. Ara tawata ils n'ont rien à dire aux endroits publics. Hakkunde Alla. C'est-à-dire aujourd'hui, o yesiraaɓe. Tout est en politique. Jooni non, on prend note, c'est une notification. Alerte. Hannde hay maninkaajo inna yo diru ka hoore laawol, a nana ɓe inna, "Ah, ko fii men wonani Alpha Condé, ko fii men wonani Alpha Condé." Hay ɓe wi'a hiɓe ka hoore laawol yo ɓe diru. Yo ɓe diru, nana ɓe wi'a, "Ko fii men wonani Alpha, ko fii Alpha." Hara non, ko Alpha Condé ni on ari joɗɗon ka hoore laawol. Faala ɗo e yiɗo Alpha Condé. So faala on yiɗa Alpha Condé, aron ɗo ɗon pont on 8 novembre yaadon e mum. Haaju mon ton. Fii Alpha Condé laamike ɗum haɗi on seerutugol jannde. Awa mi ardintinna on ɗo. Capital ngal Conakry. Men nattay barasiiji ɗin e garasiiji ɗin fof ɗon anndi on to. Ay ko ɗum faala ɗon anndude. Ka kaas Madina ɗum, men déplacay on kaas. Menen nebban ibbata ka capital amen. Men nattay on ɗon anndi on to Kuriya. Kuriya ko ton yaa ton yeeyoyon janɗe. Ay ko ɗum won ɗon on faalaaka faamude, on faamay. Donc, laissez-moi, je vais faire passer ce message en bon français. Bien, les gens de Casse de Madina qui dit, tout est politisé. Vous voulez nous déménager ici parce que nous sommes des RPG ? Je vous rappelle, toute personne qui vend des pièces détachées, vous allez déménager, aller à Kouria. À Kouria là-bas, devant Koya. C'est là-bas que vous allez aller vendre des pièces. On va nettoyer la capitale. On va dégager tous les garages, les envoyer vers Kouria. On va envoyer l'aéroport international de la Guinée à Forécariah. Ça soit clair pour vous. Vous pensez que la capitale de Conakry, c'est un endroit de vendre des pièces détachées ? Les caniveaux sont remplis de huile de voiture, de huile de voiture. Aujourd'hui, quand tu vas au bord de la mer, c'est rempli d'ordures. Donc, on va nettoyer la capitale. Donc, ça, c'est apolitique. Je dis haut et fort, les gens qui vendent des pièces détachées là, prenez vos clics et clacs, allez vers là-bas, comment on appelle, Kouria, vous allez acheter des terrains là-bas, vous installez. On va nettoyer la capitale de Conakry. On va faire des supérettes. On va faire des supermarchés. On va faire des grands magasins en gros. Vous pensez que la capitale, c'est des endroits de vendre des pièces détachées ? Quand il parle, il dit, on va aimer. Vous pensez que si vous aimez Alpha Condé ou pas, ça concerne à quelqu'un. Ça, c'est votre vie privée. Mais ce que je vous dis, la capitale sera ordonnée, propre. Sa naati yara ka capitale la Guinée, annda a naati e capitale. Ça sera bien ordonné et propre. Ɗum yo welu mo mettata nani. Si ko ɗum wonɗo on faala ka nande, awa kala yeeyowo njandi Madina kisa yo yaw soodoya terrain Kuriya de, men ittay kala garage mum no men fitta ɗon haa laaɓa pos, men waɗa agence ji. Est-ce que c'est entendu ? C'est bien entendu ? Ça sonne bien dans vos oreilles ? Envoyez-les cette vidéo et partagez-la. Parce que ɓen no jooɗi ɗo ɓe sikkude ɓe wonay ɗon. Ça, c'est pas à négocier. C'est pas à négocier. Donc, fende Alpha Condé liɓayno cuuɗi ɗin, ɗon ono on alaa problème. Awa ɗo ɓe liɓay fof. O yi Goya Cité, ɓe ari hannde ɓe liɓi, ɓe inni yo yimɓe ɓen iw ka hoore laawol. Fof iway ka hoore laawol. Ɗum rewa pullo walla soso walla maninka. Fof iway ka hoore laawi, laawi ɗin hetto fii otooje ɗen. Tawi non na ɗum faala ɗon, men naada on ka maison centrale. Ɗum alaa pullo walla maninka walla soso. Parce que il faut que les gens, il faut qu'on soit franc en vrai, quoi. Il faut que ɓe faama ko wona ko wowleede, quoi. A wowlatin ɓe innama, Doumbouya, c'est si, c'est comme ça. Si ko Cellou Dalein wonno waɗde ɗum ɗo ni, haray no ɓe piya en. Ah, voilà. Depuis tard, on vous dit, Cellou Dalein, s'il vient, c'est ci, c'est ça. Avant que Cellou vienne là, Doumbouya va nettoyer la capitale, ça va être en ordre. C'est ça que vous voulez entendre, non ? J'ai dit avant que Cellou Dalein au pouvoir, il va venir seulement mettre les projets. Il va trouver tout se trouve en ordre. Tout en ordre. Cellou Dalein aray tawa alaa hannde kadi ko liɓetee Lagine ko wattetee kon woodi. Faamii? Tawi fof limaama, duwaaɓe ɓen itteede ɗaɓɓaama, ittanaama, yaani hoore mum. O sere RPG on gaynaali. Hikka. Hikka on annday ko fatata si wula. Min nde Cellou Dalein no laamu, o tawa on iwi ka kaasu Madina, wonta ko Cellou Dalein ari itti on ɗo. Doumbouya régulay saare nden hande moƴƴa. Ɗawa pos. Localisa capital ngal. Hara oto naatay ɗo, yaltira ɗo. Laaɓa pos. Mono faala ka yeeya janɗe, yahay Kuriya to soodoya terrain. Yeeya ton avec vos pièces détachées. Vive Doumbouya! Vive Colonel Doumbouya, l'homme fort de la capitale, l'homme digne. Haray ko torondirde ɗo en waynondirde. Musiɓɓe ndarooɓe Paykun Sare o say ɗo. Hara enen diaspora on, jonnindiren juuɗe e wallitagol yimɓe ɓen ka laptaaneeji, wallitoɗen yimɓe ɓen ka hoore laawi, welnen laamu Dumbuya ngun, ɓe annda jaa si tawi yiɗaaɗo laamike, enen kadi wooday ko waɗɗen. O welta non yimɓe ɓen nini ni, ko yo Dumbuya heɓu tun erreur, kono en jooɗotaako, enen diaspora on, ɓe waɗi en hito. Ɓe wi'i en, haray ko en wallito. Donc, haray immoɗen, wallitoɗen, ber ko waawɗen kon. Haala non wallata. Donc, ko kaalisi woni ko wallata. Haray mo kala yo préparo, en yahay Lagine recensé yimɓe ɓen, ndaaren duwaaɓe ɓen walleede, wallindiren, wallitoɗen ɓe moƴƴa, ber ko waawɗen kon. Hannde piiji buy no duwaa waɗeede ton. Piiji bus, enen ɗoo fof ɗen waawi wallitagol Dumbuya. So yo huyi faabo e diaspora on, diaspora on kay no duwaa nootaade wallitagol, mara na hollugol no mari passeport ji Europe. Kaalisi on, haray ko ɗum, Dumbuya ko giɗo meɗen, giɗo fulɓe ɓen fow, giɗo maninka, giɗo sooso, sinaa maninka huɗaaɓe ɓen. Kala maninkaajo ɗoo yennuɗo Dumbuya, ara yennu mo tun fiiɗa monanii mo. Ah! Dumbuya. Dumbuya, I love you. Billahi, wallahi, tallahi. I need you, Dumbuya. Yiɗu ma. Ƴetti fii ma. Jooni, jooni, jooni Jam Faati Ñeelo e watti wullitagol. CNRD, venez voir ça encore. Haaju CNRD ko Usmaani Ñeelo e kontata birki. Hakkunde Allah. Hiɓe kirɗi quoi. E Dumbuya. Ko ñande kala mi fini, mi jooɗi, mi anditi ko Dumbuya woni président de la République. Ɓernde an nden welto quoi, naturel. Inna way. Allah moƴƴo. Dumbuya ɓii barkinaaɗo. Allah tawi Dumbuya. Non. Ay, mi andini on e jaa, si tawno ko siga woɓɓe goo, harayno ni, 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 ɗen, harayno ɗen najitaani. Harayno ni Alpha Condé ɗo hokka yiite men. Si fini bimbi, mi tawi ko Dumbuya woni président, min alhamdulillahi rabbil alamina. Yettude Allah buy. Hande faala ɗo tawi Lagine. Awla, reedu ma taƴa. Ya ha hewta. Ɗo woni free, happy. Ah, masha Allah. Kono, hari a suusataa wowlude. A suusataa wowlude. A wowlay tun ɓe yende nene. Hari hay si miɗo waɗde direct, mi waawataa yarde ndiyam. Tellement que ara tension, ara ɗaɗi ɗin no monti. Jooni mi yaray ndiyam. Parce que ɓernde nden no waali. Ɗum mi jippo. Haray ko ɗum, jama. Haray Dumbuya, meɗen weltani ma, meɗen wonan ma. Ka laamateeri ma, hiɗa yiɗana. Haray meɗen andi ka neɗɗo yurmeteeɗo holli e nokkeeli buy. E nokkeeli buy. Donc, Dumbuya, Allah tawi ɓe ɓen waawa. Min on ɗo e abonné ɓe am ɓen ɗo. Kala ko min waawa ma wallugol, min wallete, min wakkilo. Parce que ka sortuɗaa ɗon ɗimmooɓe amen ɓen ka kaso, menen min yejjitaa ɗum. Menen wanaa min yimɓe waɗooɓe hannde yejjita janngo. Menen min yejjitataa. Ka yaltinɗaa men ɗon, ka uddutuɗaa ɗon frontière ji ɗin. A hannde sa fokkitii ɗo Lagine, paasi no ɗuyti e. Sa fokkitii ɗo Lagine, hari a yoɓay 70 000, hannde 25 000 naɓete ɗo haa Konaakiri. Haa naata ka capital, pardon. Haa naata hara wula. Ana go, nena ma, Dumbuya, nya, nya, nya. Fulɓe ta gooto waddon e Dumbuya nani. Koni? Nana woɓɓe no commenta ga on faamaali taw. Onon on anndaa ko on woni Dumbuya. Konde onon annduɗon Dumbuya, onon annduɓe mo ɓe ngonde tun. Na ka o ƴetti ɗo laamu ngu. On settay penaale. Vous connaissez pas d'abord qui est Doumbouya. Est-ce que toi, tu connaissais Doumbouya avant aujourd'hui? Si vous connaissez Doumbouya, ka nanɗon ɗin haalaaji, on n'écoutez pas. N'écoutez pas de ces propos de personnes-là. Est-ce qu'eux-mêmes, ils connaissaient qui est Doumbouya? Quand même, nous, on peut imaginer qui est Doumbouya. C'est un musulman qui prie. C'est un musulman qui se pitié aux pauvres. C'est un musulman qui veut associer les Guinéens, qui veut que les Guinéens se donnent la main. Hein? Mais y a quoi, vous connaissez pas d'abord qui est Doumbouya. Si vous connaissez Doumbouya, ara non ko beppale quoi. Non, ɓen no mettammi. Hara non, ka ɓe yi'i ɗo Dumbuya, ko ɗon, ka yiɗa ɗon Dumbuya, ko ɗon ɓe yi'i mo. Hara fof si ɓe anndaa ko ɓe woni wolde innde makko. Nati, beppale, ɓaleeje, kis, sella. Enen mo lanndike men ko hombo woni Dumbuya, men wi'ay mo ko kanko woni le roi du terre. Le roi du terre. L'homme fort, le plus lion de l'armée. Non. Awa le ɗiɓe. Tu connais qui est Doumbouya? Doumbouya, attendez seulement. Ko ni wala ɗon men qui Alpha Condé, a men yi Alpha. Awa Doumbouya ɗo, menen ɗo, a kañi. Moƴƴani men. A kañi net. A kañi, a kañi, a kañi. Doumbouya, c'est bon. C'est bon pour nous. Donc, si c'est mauvais pour toi, c'est ton affaire. Donc, nous, comment on trouve Doumbouya, c'est nécessaire pour nous. Donc, chers abonnés, chers compatriotes, je vous demande de partager mes vidéos. Ça me donne aussi la force de venir toujours vous donner, voilà, bien sûr, des informations de la capitale. Et ne vous inquiétez pas. Rien ne sera désordre dans le pays en tant que c'est Doumbouya le chef de l'État. Et donc, andi kadi feƴƴi Doumbouya ko mbarta si Allah jaɓi. Sa yiɗi Doumbouya, windanan ɗon vive Doumbouya, waynodiren. Écris là-bas dans les commentaires, vive Doumbouya. Mo wi'ana Doumbouya on tigi waalo maaya. Mo wi'ana Doumbouya on tigi seeku. Ko ɗum men wi'i, Doumbouya ayo taw. Doumbouya wontanara. Siɗa moni ya maayu, wontanara ayo taw. Ha? Doumbouya ou Doumbouya, si c'est pas Doumbouya, c'est la mort. Yeah, mono moni yo maayu, la Guinée est bien avancée. Doumbouya ayo to, a moni. On mo pooɗi ko men lanca ko. Doumbouya, I love you. Ƴetti fii ma. Fala, ɓe wuɗaaɓe quoi. Woy, ŋe, ŋe. Doumbouya mo, ala. Doumbouya ka itti men ɗon, meɗen welti. Haray ko ɗum mi arno yewtugol ɗon ɗo. Je vous embrasse, je compte sur vous. On est ensemble. Mo wi'ana Doumbouya yo maayi ton. Doumbouya, wontanara, big up. Bye bye.